tā ko e fie ʻa e ʻAfiona, mālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, ʻoku tau kau fakataha mo e 87.5 FM. Kae ʻumaʻā e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting, ki he kātoanga Fort Pale mo e tana tuʻunga ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 2024. Fakahā foki eni e failotu fakamanatu senituli ʻi Nukuʻalofa. Fakafalala ange ʻi he ʻaho ni ko e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Sea kātoanga, Palesiteni ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Malumalu ʻa Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni, kiʻi afuafu maʻamaʻa pē, hangē pē te lahilahi ange e ʻuha ʻanai ange. Hokohoko ko e polokalama ko e himi kamata ʻe lau ia ʻe he Setuata Lahi, ʻAtonaisa Fihaki. Folofola ko ʻAnaseini Kaho Tuʻinavai. Lotu ʻa Faifekau ʻAlafoa Fisiʻihoi ko e tiuta lahi ia. Lea talitali fakahoko ia ʻe he Sea kātoanga ni, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Kae leva e fasi ʻa e kau ifi kulupu ʻuluaki ko e Christmas Overture, ko e faʻu ʻa Kevin Larson. Fakamatala fakataʻu, kuo aʻu atu ia ʻe he puleako Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Hoko atu ki he hiva hono hoko ko e Only Works Shall Praise You, faʻu ʻa Mark Hayes, ʻe fakahoko atu ia ʻe he kau hiva ko ia ʻa e kolisi ko e kau hiva filifili eni. Hoko atu ki he ui ʻo e ngaahi tuʻunga, class position, kuo hoko ia ʻe he tokoni puleako he tafaʻaki fakaʻeketemika, Faifekau Sefuli Saimonita Paongo. Hoko atu ki he kau ifi kulupu ʻuluaki, Turris Fortissima, ko e faʻu ʻa Stephen Ponsford. Foaki leva e ngaahi pale konga ʻuluaki, ʻa ia ʻe fai foaki pale ʻe fakafalala ange ʻe he Taʻahine Kuini ko e Form 1 ki he Form 4, pe ʻoku ʻiloa pē ko e junior classes. Ui ia ʻe he tokoni puleako administration, Faifekau Taniela Manuofetoa. Toe hoko atu ki he fasi ʻa e kau ifi kulupu ʻuluaki, ko e Fire in the Blood, ko e faʻu ʻa Paul Lovett Cooper. Hoko atu leva ki he foaki ngaahi pale konga ua, ʻo hoko ai pē mo ia ʻe he Taʻahine Kuini, ko e Forms 5 ia ki he 7, ko e senior classes ia, ʻe ui pē ia ʻe he tokoni puleako administration, ko Faifekau Taniela Manuofetoa. Toe hoko atu ki he hiva kotoa ʻa e kolisi, The Works of God, ko e vakai he ngāue ʻa e ʻOtua. Fakakoloa e kātoanga, fakafalala ange ʻi he ʻaho ni Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Ko e fakamālō, fakamāʻopoʻopo, fai ʻe Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea himi tuku, lau ia ʻe ʻAna Kaho ʻOtunuku. Kelesi pē tangataʻeiki palesiteni ko e sea foki he ʻaho ni, pea hivaʻi ʻa e Haleluia ke fakatauʻatāina, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua. Ko e ʻoatu e talitali fiefia mo e talitali māfana ki he ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e kau taʻefānau. Pea pehē foki ki he kau kolisi tuku, ko e Kolisi ko Tupou ko ē ke nau lava mai ki Saione he ʻaho ni. Ka ʻoku tau kau fakataha ʻi he 87.5 mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Mo Tongatapu ni, pe ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu, pe ko e ongo Niua, pe ko e fonua mei muli. ʻOku mau talitali fiefia atu, mou meʻa mai pē ki he hiva talitali pē ʻa e fānau ako mei he kolisi kei ʻosi maʻu e kolisi ia. Ko e kau fakafe pē ʻoku nau kei holo mai pē. Tokolahi ko e kātoanga ni ʻoku fonu maʻu pē foki ʻa e falelotu. Pea pehē pē ko ʻene fafai ko ē ki he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻe fonu maʻu pē ʻa e tana tuʻunga ko eni. Ka ko mou toe kau mai mei ʻapi na pe ko fē feituʻu ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻOku te talitali māfana. e ʻuluaki e himi ʻe kamata ʻaki ʻa e tānaki tonga e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu ni, 2024, 467 e himi, 467, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Kāingalotu, ʻomi ʻo mamata, toka e ʻEiki he ʻaʻiangakai, Tuʻi ʻo langi ne hoko ʻo tangata, mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Aʻu ke hiva e kau ʻāngelo na, hiki mavava houʻeiki ʻo langi, tuku kolōlia ki he ʻAfiona, mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Hiki mavava, fai e fakamālō ki he ʻAfio ne ʻaloʻi ʻanenai. Hoko ʻa e folofola ʻo kakano, mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ko e Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Luke, vahe 4, konga 17 ki he 20. Luke vahe 4, veesi 17 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea naʻe ʻange kiate ia ʻa e puka ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea ʻi heʻene folahi ʻa e puka, naʻa ne ʻilo ʻa e potu ʻa ia ʻoku tohi ai ʻa e lea ni: Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au. He naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e ʻā ki he kui, ke fekau ʻa e taʻeliekina ke ʻalu kuo tauʻatāina, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. Pea ne takai ʻa e tohi, ʻo ne ʻave ki he motuʻa tauhi, ʻo ne nofo ke malanga, pea sio fakamamaʻu kiate ia ʻa e mata ʻo kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu. ʻĒmeni. ʻAlesini Kaho Tuʻinavai, lotu, Tiuta Lahi, Faifekau ʻAlafua Fisiʻihoi. ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ia ʻoku fakamatalaʻi ʻoku kilukiloa ʻa e koloa poto mo e koloa ʻilo meʻa, ʻumaʻā ʻa e koloa maama fakaʻotua. Mālō hoʻo fakalaumālie e ʻaho, mo e laumālie lelei ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e fonua, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō hoʻo fakalaumālie e tangataʻeiki sea ʻo e kātoanga ni, Puleako kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi ko Tupou. Kuo talanoa e ʻaho ia mo e ʻuhinga ʻa hoʻo hāʻele mai ki māmani ke fakatauʻatāina ʻa e kakai mei he nofo haʻisia mo e nofo pōpula, ke fakaulo ʻa e maama, ke tanu ʻa e ngaahi luoluo, pea ke holoki ʻa e ngaahi tafungofunga. Kuo talanoa ʻa hoʻo tangata fatu Saame, ʻElohimi ē, ko koe ʻoku hakule ki ai ʻa ʻemau lotu mo ʻemau fakakaukau, he ko e nāunau fakaako ia ko e kumi ki he nāunau mo e loloto mo e ʻilo meʻa ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā ʻi he faingamālie ni, kuo mau fai angahala kotoa pē ki he langi kae tautonu kiate koe, ʻoku ʻikai ha taau ia ke hanga atu, he ko e koto angahala fau ʻa ʻemau moʻui. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate kimautolu. Talu ʻemau fononga mai mei he 29 ʻo Sānuali ki he ʻaho ni, kuo ke ʻomi ʻa e faingamālie ke fakakakato ai e ngaahi polokalama ako, ui hono ngaahi tuʻunga, foaki hono ngaahi pale. ʻIa mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, hāʻele mai, tāpuekina e kātoanga ni ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Ka koloa ʻaki ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻEne ʻAfio, Taʻahine Pilinisesi mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ngaahi fofonga mai, ka laumālie e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi ko Tupou, he kuo mau taʻimālie he ʻaho lelei ke fakakakato ai homau ngaahi fatongia. Taki ā kimautolu pea fakakakato ai homau kotoa. Mau lotu mo kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko Sihova Sāpaoti. Ko e ʻOtua ʻoku fakalāngilangi ki ai ʻa langi pea mo māmani. Te u kau mo e fakatahaʻanga ʻo e pongipongi ni, heʻetau fiefia ke tau kei fakamoʻoni ko e Tahaʻi Sihova ia, ko ia pē ʻoku fakamaʻu ki ai ʻa e meʻa kotoa pē, kau ai mo e Kolisi ko Tupou. Tapu ki he fale tapu ni. Tapu kia Kingi Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki Hoʻo ʻAfio, Kuini Nanasipauʻu, pehē kia Princess Naitakala Tukuʻaho, Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu moʻunga ki he loto. Fatongia ʻi loto Tonga, kae ʻumaʻā e fale ʻo matāpule. Tapu ki he Konisela ʻAositelēlia, Palesiteni Ako pea mo e Potungāue Ako ʻa e Siasi. Pea tapu foki ki he Puleako, Pule ʻo e Kolisi, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e Kolisi ko Tupou ki he taʻu fakaako ko eni. Tapu atu Pilinisi Taufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā Tēvita ʻUnga, matāpule lahi, kae ʻumaʻā e ako lolotonga, siʻi ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e Siasi. ʻOku ou fiefia lahi ke fakafofongaʻi ʻa e Siasi pea mo e konifelenisi, mo kimautolu ke talitali lelei ʻa e fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko hono lea ʻoku kei tuʻuloa hoko pē. Kei tuʻuloa hoko. Hū atu ʻa Sīsū ʻo folahi e puka, ʻosi tohi ai e ngaahi meʻa ʻo e kuohili. Pea ʻoku kei tuʻuloa hoko pē. Ko e ngāue pē ia ʻa e Mīsaia, ke fanongonongo e ongoongolelei, ke ʻā e kui masiva ke fakatauʻatāina, faitoʻo e kafo, kei tuʻuloa hoko pē ʻa e fatongia ko ia. Taʻu ni kuo mou fononga mai pea mo e tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe tauʻatāina ʻe hulu ange, ka ko e fakatauʻatāina ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai. Pea ʻoku ou tui ʻoku monūʻia e Kolisi ko Tupou mo kitautolu kotoa pē. Kei tuʻuloa hoko pē ʻe Hoʻo ʻAfio, Kuini ʻo Tonga. Naʻe fakanofonofo pē e fonua ni, pea mahuʻinga makehe ke lotu mo ako ʻa e kakai. Kei tuʻuloa hoko pē, ko e ongo koloa ia ʻa e Fale ʻo Tupou. Tau teʻeki ai liliu, ko e lotu mo e ako ʻe maʻumaʻuluta ai ʻa e fonua ni. Pea tolonga ai e tauʻatāina. Pea ʻoku ʻikai ko ha tauʻatāina pē, ka ko e tauʻatāina fakaʻotua, ke tauʻatāina e kakai. Kei tuʻuloa hoko pē. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻemau fiefia ke talitali lelei ʻa e ʻAfiona, ke hoko atu pē, ke kei tuʻuloa hoko pē ʻa e maʻimoa ni, pea mo e ako ʻoku fai he Siasi, kae tautautefito ki he Kolisi ko Tupou, ke kei lava pē ʻo lotu mo ako e fonua ni, ke pukepuke e melino, maʻumaʻuluta, pea mo e tauʻatāina. ʻOku talitali lelei ʻa e ʻAfiona, kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakatapua, mo ʻetau ʻamanaki ʻe hoko e tānaki tuʻunga ko eni ke fakaʻilongaʻi ʻe kei tuʻuloa hoko pē ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea kei tuʻuloa hoko pē hotau fatongia, ko e akoʻi ʻa e toʻutupu ʻo e fonua, ke hoko atu e tauhi ʻo e maʻimoa ko eni, koeʻuhi ko e lelei ʻa e fonua pea mo hono kakai. Kuo ʻi ai pē ʻetau polokalama, tau muimui pau pē ki ai. Pē kau ka ongoʻi tau kiʻi lōloa, pea mou falala mai pē kau ke tau kiʻi fakanounou. Ka tau fononga pē ke lava lelei ʻa e fakalāngilangi ʻoku fai ki he Taʻahine Fakalāngilangi. Kae ʻumaʻā e ikuna, ikuna ʻo e ako kuo mou fai he taʻu ni mo hono ngaahi fatongia, ʻoku pehē ʻa e talitali mo e ʻofa lahi atu ki heʻetau kātoanga. Mālō. Ka hoko eni ki he ʻuluaki e ngaahi fasi ko e kau ifi, ui pē eni ko e senior band item. Pe ko e kau ifi kulupu ʻuluaki ko e 42 Kevin Larson, Christmas Overture. Fakahoko atu ia ʻe he Puleako, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻoku aoniu ʻi he ʻunivēsi. Pea ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Fakatulou atu pē Sea, ke u hūfanga atu pē muʻa ʻi he tala fakatapu kakato. Kuo ke aofaki maʻatautolu ʻi heʻetau talitali loto fiefia mo loto māfana ʻa e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Ka ko ʻEne ʻAfio Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e Taloni ʻo Tonga. Mo e faingamālie eni ke u talanoa atu pē muʻa ki ha fanga kiʻi meʻa pē ʻe niʻihi mei he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Ko e kaveinga ʻo e taʻu fakaako, mou meaʻi ke fakatauʻatāina. Ko e ngaahi ivi fehangahangai ʻo e moʻui ni, ʻoku nau fefusiaki pē ʻi heʻenau takitaha fakaʻaliʻali hono mafai. Ka mālohi ʻa e lelei, ʻoku monūʻia e fonua. ʻO ka mālohi ʻa e kovi, ʻe kei tangi ai pē ʻa māmani ki ha taha mafi ke tokoni. Fakafetaʻi ko e huelo ʻo e maama moʻoni ia, ko e fakaleveleva ia. ʻOku ne teke atu ʻa e fakapōpula ʻo e poʻuli, ka tau lalaka atu ʻi he fakatauʻatāina ʻo e maama. Ko e fonongaʻanga ʻo e taʻu. Sea, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi tānaki melie ki he hisitōlia ʻo e Kolisi ko Tupou he taʻu ni. Tuku pē muʻa ke u fai atu ai ʻa e fakahohaʻa, pea te u feʻunga pē ai. Pea telia naʻa tala ki tuʻa ha fakahohaʻa, ʻoku ou hūfanga atu pē He ʻoku ʻi ai pē ʻa e makasini ʻa e kolisi toki fakakakato pea mei ai. Ko e tāpuaki makehe ki he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu ni, ʻa e hoko ʻa e tama Pilinisi, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, ko hono tamasiʻi ako. Lau monū ai e kiʻi toʻu ako, ʻisa, ʻoku laukau ai ʻa e kotoa e fānau ako naʻa nau ʻi falelotu Molitoni fakataha pē, kau ki hono ngaahi maʻunga kelesi. Naʻa nau ʻi falemohe fakataha pē ʻo vahevahe hono feohi. Hā pē ha kiʻi foʻi manioke ʻi falekai, ko ia pē naʻa nau pakipaki. Naʻa nau ʻi loki ako fakataha pē, mohe mai e kau leka mei he tesi ko ē, toka atu e tama mei he tesi ko ē. Naʻa nau ako hiva fakataha pē ʻi he holo. Naʻa nau taufetuli holo pē ʻi he fala ʻo Hēleni. Naʻa nau ʻi tōkanga fakataha pē. Pea haʻamo mai mo e kiʻi haʻinga fefie mei ʻuta ke tafu ʻaki ʻenau tōpai. Ko e nāunau pē ia ʻo e fakafitafitaʻa ʻi he ʻapi ko Toloa. Taʻahine Kuini, tulou atu. Ko e talanoa ia ʻoku fiefia ai e Lauvale mo e Masiva, ʻa e siasi, Kolisi Tuʻutuku, mo e kiʻi tuʻunga mātuʻa ʻoku nau fokoutua ke fai ʻa e fatongia pea mei he ʻapi ko Toloa. Kole fakamolemole atu pē Sea, naʻa ku mau fuʻu māfana he penu, ka ʻikai tokanga ki he kāfakafa ʻo e fuʻu fatongia mahuʻinga ke tukunga mālie hono hapai maʻa e siasi pea mo e fonua. Ko e siasi ʻo e Kolisi ko Tupou, ke tokoni pē ki he kavenga ngāue ʻa e konifelenisi hono tokangaekina e kau lotu fehuʻi. Kuo aʻu eni ki he toko 62 ʻa e fānau ako kuo nau aʻu ki he tuʻunga failotu ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni pē. Ko e toko fā kuo nau kaka ki he tuʻunga malanga, ko e kau malanga ʻahiʻahi. Pea mo e toko taha, ko e kiʻi tamasiʻi ako malanga hoko. Ko e tokolahi ai ko e kau taʻu tutuku. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e tiuta lahi pea mo e ako lotu ke nau foki atu ko e kau lotu fehuʻi, kau malanga, ke tokoni ki he ngaahi siasi fakakoloa. Ko e sipoti ʻatelita. Naʻe laumālie lelei pē tama ko Tāufaʻāhau ke kapiteni e timi sipoti ʻatelita ʻa e kolisi he taʻu ni. Pea naʻe lelei ʻene maʻemoa ʻi he lī mo e tolo meʻa mamafa. Neongo ko e taʻu siʻi taha pē ia ʻi he timi sipoti. Ka ko e hisitōlia liu mai pē eni ia ki he kolisi, he ʻoku kei tuku pē ʻi he manatu ʻa e maʻemoa hopoʻakau ʻo e 1932. Naʻe lava atu ʻa e faiako sipoti ʻa e kolisi pea mo e kiʻi tamasiʻi ako ʻe taha fakafofonga ʻa Tonga ki he sipoti ʻOlimipiki ʻo e taʻu ni. Pea ʻi he uike kuo hili ne fononga atu ha fānau ako ʻe toko valu mo ha faiako ʻe toko ua ke kau ki he polokalama ako sipoti ʻi Siaina ʻi ha māhina ʻe ua. Ko e malaʻe ʻakapulu. Ko e feʻauhi ʻo e ʻakapulu līki he taʻu ni, naʻe maʻu kotoa ʻa e ipu ʻo e ngaahi kalasi ʻe tolu naʻe fai ki ai ʻa e feʻauhi ki he Kolisi ko Tupou. Pea ko e ʻakapulu ʻiunioni, naʻa nau ikuna ʻa e Grade 1, ʻuluaki mo e ua, pea pehē foki ʻi he sila e kalasi lalahi pe senior. Kuo maʻu faingamālie sikolasipi ai ke ako mo vaʻinga ha tokotaha ʻi Siapani, tokotaha ʻi ʻAositelēlia, pea toko fā ki Nuʻusila ʻi he taʻu foʻou. Mei he mūsika, naʻe meʻa atu e Tama Pilinisi ʻi Siulai ʻo e taʻu ni, pea mo e kau ifi kulupu ʻuluaki ʻa e kolisi, ki he feʻauhi sivi ifi fakavahaʻapuleʻanga ʻi Nuʻusila. Naʻa nau ikuna ʻa e feʻauhi ʻo e Grade B mei he kau ifi ʻe toko 11 mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻĒsia pea mo Siapani. Fakahisitōlia eni ia ki he feʻauhi fakafonua Nuʻusila. Ko e fuofua taimi eni ia ke kau ange ai ha kau ifi mei ha ʻapiako high school. Pea ko e fakaʻohovale foki kiate kinautolu, ko e hū atu pē e kiʻi fānau ako ko eni ʻoku maʻu ʻe kinautolu ʻa e pale ʻe valu mei he pale fakakātoa ʻe hiva naʻe foaki ʻi he feʻauhi ʻa e kulupu ko eni. Lolotonga e folau ʻa e kau ifi kulupu ʻuluaki, naʻe nofo pē ʻa e kau hiva filifili ʻa e kolisi, fakakakato e ngaahi fatongia hiva ʻa e konifelenisi hono 100 ʻa e Siasi, pea ko e kau ifi kulupu ua, naʻa nau kau pē ki he feʻauhi sivifi ʻi Tonga ni, pea naʻe koula kotoa e ngaahi fasi ʻe fā naʻa nau fakahoko ai. Mei he ngaahi ngāue fakaako, ʻoku fakahisitōlia foki e taʻu ni, taimi ni fakalāngilangi fuofua kau atu ʻa e kolisi ki he sivi ʻoku ʻiloa ko e New South Wales Higher School Certificate, pe ʻoku ʻiloa pē ko e HSC. Pea naʻe kau atu ki ai ha kiʻi fānau ako ʻe toko 18. Ko e kiʻi polokalama ako ni foki naʻe kamata he 2018, ko e tali ki he fekau ʻo e 150, ʻa ia naʻe tuku mai ʻe Heʻene ʻAfio Tupou Ono ʻa e pole ki he kolisi ke ukufi e foʻi ʻelili ne homo ʻi he taʻau ʻo e matangi pea mo e peau, ʻa ia naʻe ʻuhinga pē ia ki he silapa ako fakavahaʻapuleʻanga. Talu ai mo hono tulia ʻo e kaveinga ni ʻi he tataki ʻa e Course Lio ʻa e Siasi, pea ʻi he fengāueʻaki vāofi, fetokoniʻaki, pea mo e ʻapiako taʻokete ʻo e Kolisi Senē ʻAositelēlia, ko e Kolisi Niu ʻIngatoni. ʻOku kei tauhi mai pē ʻe he Kolisi Niu ʻIngatoni ʻenau scholarship fakataʻu, scholarship ʻe ua fakataʻu he taʻu ni. Ka ʻi he taʻu ni, nau toe hiki hake ʻo ʻomai mo e kiʻi scholarship ʻe taha ke tolu, ke tokoni ki heʻenau timi ʻakapulu. ʻOku mou meaʻi pē houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tolu e ngaahi polokalama ako ʻoku lolotonga fakahoko ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e silapa ako fakafonua, national, polokalama ako ki he tafaʻaki ako ngāue, vocational pe TVET, pea mo e polokalama ako fakavahaʻapuleʻanga, international. Ko e ngaahi polokalama ako ko eni ʻe tolu, ʻoku nau taulanga kehekehe pē. Ko e national ʻoku fakahoko heʻenau Form 7 ʻa e USP Foundation Program. Ko e international ʻoku nau taulanga ki New South Wales ki he HSC. Pea ko e TVET ʻoku nau fai pē ongo polokalama ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻi he taimi ni, he level 2. Pea ʻoku lolotonga fakahoko pē mo e polokalama he level 3, fengāueʻaki pea mo e ʻapiako fakatekinikale ko e Wintec ʻi Waikato, Nuʻusila. Neongo ʻoku teʻeki ai ke fuʻu kakato fau ʻa e polokalama ko ia, ʻa e ngāue ʻoku fai ki ai. Pea ko e taimi ʻe kakato ai e polokalama ko ia, ko e Form 7 ia ʻa e polokalama ako ngāue. ʻI he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, te tau fakaʻilongaʻi e kapiteni ʻo e kolisi ʻi ha toko ua. ʻA ia ko e ongo tamaiki tuʻukimuʻa ia ʻi he ongo polokalama ako national pea mo e international. Tokanga pē ha taimi ʻe kakato ai e ngāue ki he polokalama ako TVET pe ko e vocational, pea te tau fakaʻilongaʻi makehe mo ʻenau tuʻukimuʻa ʻi he founga tatau pē. Sea, mahalo pē ʻoku kiʻi ongo foʻou eni ki ha niʻihi, pea fehuʻia ʻe ha tokolahi. Ka naʻe tali pē ʻe he Course Lio ʻa e kolisi e fakakaukau ni ʻi he mahino ʻoku talēniti kehekehe pē ʻa e fānau ako mo honau tufakanga. Ka ʻoku fakaʻamu ke fakamahuʻingaʻi tatau kotoa pē e talēniti, he ko e tufa ia ʻa e Taʻehāmai. ʻE tau mai ā e mate meʻalele ʻa e loea, pea tā atu ki ha toketā ʻo talatala ki ai. ʻIkai. Ko ʻetau kiʻi motuʻa ako ngāue pē te ne langa hotau fale nofoʻanga mo hotau falelotu. Fakafetaʻi ʻoku poupou mai ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia ki he fakakaukau fakaako ni. Pea ʻoku nau tokoni mai ki he kolisi he fōtunga ʻe ua, ki he vocational pea mo e international. Pea ʻoku meʻa heni ʻa e Talafekau Lahi ʻAositelēlia, His Excellency Mr Bradley, he pongipongi ni ke fakaaʻu mai ʻenau tokoni. ʻOmai e sila ko eni kiate au he pongipongi ni. Chair and Your Majesty, please allow me to pause here for a moment to acknowledge the generous support of the Australian High Commission Office towards our endeavours at Tupou College. Firstly, funding the construction of a TVET centre at Tupou College. Kuo aʻu he paʻanga ʻe 1 miliona kuo nau fakahū mai ki he project ko eni. ʻOku kiʻi pasipasi mai ki ai e fānau. And secondly, the awarding of a scholarship for the top student in the international program to study in Australia or in the region, subject to course entry criteria. The name of the scholarship, it's an annual scholarship, the Australia Tupou Award for Academic Achievement. Fānau, ʻe 3 kilu ʻa e kiʻi foʻi scholarship ia ko ia ki he tamasiʻi ako te ne maʻu. Tau toe kiʻi pasipasi ki ai. Taʻu kotoa pē ʻoku mole ʻemau kiʻi tamaiki ako lelei ʻo ia scholarship ki New England. Ko e toenga ko e nofo ʻi Tonga ni, fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai pē kiʻi kaveinga lelei ke nau feinga mālohi ki ai. Your Excellency, this is absolutely amazing and extremely generous of you and the Australian government in your commitment to develop future leaders for Tonga. What can we say? Praise be to God, and we salute you, Australia. Ko e vakai ki he kahaʻu, Sea mo e Fakalāngilangi, lolotonga fai e ngāue lahi ʻi he taimi ni ʻi he kolisi, ko e feinga ke fakahaofi e kiʻi vaotā toloa mei he ngaahi fili ʻa ia ʻoku ʻiloa pē he lea faka-Pilitānia ko e invasive species. Ko e ngaahi ʻakau muli ʻoku nau tupu vave ʻo uesia ʻa e ʻakau tuʻufonua. Pea kapau he ʻikai fakaʻauha leva, he taimi nounou pē ko e ʻikai ha toe vao ʻakau tuʻufonua ia ʻi Toloa. Ka ko e ʻakau vao fakatuʻutāmaki pē ki he moʻui ʻa e ngaahi ʻakau kehe. Pea ʻoku pehē ʻa e tuʻunga ke fai leva ha tokanga fakavavevave ki ai ʻi he moʻui mo e ngāue ʻa e kolisi ʻi he ʻapi ko Toloa. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke teuʻi lelei ʻa e kau faiako, he kuo ʻunu vave hake ʻa e tuʻunga ia ʻo e tama ako. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke matauhi lelei ʻa e tuʻunga taau ʻo e ngaahi fale, pea mo e nāunau ʻo e kolisi. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke fakanofonofo lelei ʻa hono tauhi ʻa e ngaahi polokalama ako kehekehe ko eni ʻe tolu ʻoku nau lolotonga fakahoko ʻi he Kolisi ko Tupou, ke ʻoua te nau fepakipaki, ka ke nau kāinga lelei kotoa pē ʻo lalaka fakataha ai pē ki muʻa. ʻOku tuʻutuʻuni pē ʻa e tupu e kiʻi unga ki he ngeʻesi ʻoku feʻunga mo ia. Pea kuo pau pē ke hoko atu ʻa e ngāue ki ha ngeʻesi feʻunga ange mo e tūkunga ʻo e fakalakalaka. Konga pē ia ʻo e fakatauʻatāina. Ko e ngaahi ngāue fakalakalaka pē ʻoku ofi mai pē. ʻUluaki ko e kiʻi palepale hala, sheltered walkway, mei Falemohe ki Falekai, pea ki Lokiako. ʻA ia ko e project ia ʻa e Sea ʻo e PTA, pea mo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau. ʻOku meimei kakato e ngāue ni, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi nounou fakavesetapolo. Ko hono ua ko e Learning Centre mo e Digital Library. ʻOku lolotonga tokanga ki ai e toʻu ako ʻo e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ʻoku ʻiloa pē ko e Lakaatu. Pea ʻe kakato e ngāue ko ia ki he ʻaho ʻo e kolisi ʻi he taʻu foʻou. Ko e TVET Centre, ʻe fai ki ai e lave kimuʻa, ko e tokoni ia ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, kuo maau mai hono nāunau ʻoʻona ki Toloa, ʻoku kei lama pē hano kiʻi matangi. Ko hono hoko ko e kiʻi eco tour package ʻo Toloa, ʻo kau ai e faama, falelotu, misiume, vaotā, pea mo e mūsika. Ka lava ia, mahalo pē ko ha kiʻi tokoni matavai ki he tauhi ʻo e ʻapi. Kuo tokoni mai pea mo e kautaha ʻoku ʻiloa ko e MODI, ki hono ʻomi e pulopula ʻakau fua, pea mo hono tataki ʻo e ngāue ki hono tō, hono tauhi ʻi he kolisi. Pea ʻe hokohoko atu e ngāue ko eni he ngaahi taʻu ka hoko mai, ko ha kiʻi matavai pē nai. Ko e project ko e 160, ko ha faleako kakato, fakaonopooni hono nāunau, kamata leva hono tokonaki. Lele ke ʻatā mai ʻa e ngaahi taulanga pea mei he fononga e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e ako māʻolunga ko Tupou, kae kiʻi fakatautau atu e vaka e Kolisi ko Tupou, maʻu pē ha kiʻi koini, fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 200 hake mai e lotu ki Tonga ni. Ko e fakamālō Sea ʻoku ʻofeina mo tokangaekina pē ʻa ko Toloa mei Falelahi. ʻIa ko e tuʻu fuʻu tāpuaki lahi ia. ʻOku faʻa fofonga mōfia e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻi he falekai ʻo e kolisi. Pea ʻoku mate homau mā ke lave ki ai, mo e fakaʻamu ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni fakasiasi ke taʻofi pē ia ʻi Koloni. ʻIa kuo taki ange ʻe ia mo e ngaahi faʻē ʻa e fou moani ke nau kuki ha pelekifasi maʻa e kolisi. Naʻa ku pehē ko e muimui mai pē he sea ʻo e PTA, kae meʻa mai ia, hū mai ia ʻo kolisi tutuku, pea mo e palesiteni lahi. Fakamālō atu ki he sea ʻo e PTA, ngaahi mātuʻa tauhi fānau, fanga kiʻi pulu vave, pea mo e toutou laini ʻauti nounou. Mālō siʻomou ʻofa fānau, pea maʻanu ai e ngaahi fatongia lolotonga ʻa e kolisi, mo ʻetau talitali ki heʻetau project tō kava e fili ia mo e lili. ʻOku vave ni pē ha utu ʻo ʻetau ngāue ko ia. ʻOku fai tokonia fakapaʻanga pē ʻa e kolisi, pea mei he tokoni ʻa e Puleʻanga Tonga, mo e ngaahi tokoni mei he ngaahi puleʻanga muli. ʻOku tuʻu tafaʻaki maʻu pē ʻa e siasi, pea mo e konifelenisi, palesiteni ako mo e potungāue ako, kōmiti ako, ke langomi. ʻOku longomoʻui ʻaupito pē tapa mai mei he ngaahi kulupu fakatoʻu ako ʻa e kautaha tutuku, pea ʻoku fakataulama pē ʻa e kōsilio ʻa e kolisi ʻa e tofa ʻo e hala fononga ki he kahaʻu. Fakamālō makehe ki he ongo tokoni pule, tiuta lahi, kau ngāue kotoa ʻo e kolisi, mo siʻomou ngaahi fāmili. Fakamālō atu matāpule lahi, kau matāpule, Pilinisi Tāufaʻāhau, pea mo e ako lolotonga. Mālō hono talia ʻa e angi fuli pē, mo hono kātekina ʻa e mama mo e hopohopokia. Fakamui mānoa, ʻoua muʻa naʻa tau fakafiefiemālie ʻo pehē ʻoku ʻafea hotau ʻapi ni, ʻapi ko Toloa, ʻi hono tukufakaholo pea mo hono hisitōlia. Ka kuo pau ke tau ngāue mālohi ke pukepuke ʻa e tuʻunga taau ʻo e fatongia, pea mo matauhi ʻa hono ngaahi mataʻikoloa. ʻIa ko ʻetau fakatauʻatāina moʻoni ia ʻa e Kolisi ko Tupou ki he fakalakalaka ʻoku tuʻuloa. ʻOfa ke mou maʻu kotoa pē ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Fakaʻapaʻapa atu fau. Puleako ia ʻo e Kolisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola mo ʻene lipooti fakamatala fakataʻu. Tau hoko ki he kau hiva filifili, Kolisi Senate Choir, Faʻu ʻa Mark Hayes, All Your Works Shall Praise You. Would the word surprise you? Faʻo Mark Hayes. Ui eni ʻo e ngaahi tuʻunga ʻoku tau hoko ki ai. Pālangilangi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu kuo aofaki ʻe he Sea ʻo e kātoanga. Kae ʻatā pea mo e motuʻa ni, fakaongo atu ʻa e ui tuʻunga, Kolisi ko Tupou, ki he taʻu 2024. Ui tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e ongo polokalama ako ʻe ua, ko e National Stream, kae ʻumaʻā foki ʻetau International Stream. Form 1 ʻi he National Stream, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 15 ko eni, tuʻukimuʻa. National Stream, 15, Jetitaia Savieti, 14, ʻAho Kilisimasi Tears, Cook Island Lui, 13, ʻAlani Motekiaimanu, 12, Sikalamu Fakahua, 11, Tēvita Tuineau ʻo Fonuamotu Funaki, 10, Taniela Launoa Samuela Koteu, 9, Tēvita Finau Lātū, 8, Henele Falanisesi Laiteʻohuafi, 7, ʻAnitelū Viliami Manu Fakahua, 6, Sininafe Kion Tuʻilautala. ʻE nima ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 62.5 ki Hoi Falefao Tuʻivailala. Ko e fā ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 64.4 ki Vaini ʻAisea Tutoe. Tolu ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 69.2, Koloa Houma Vavaʻu, nofo Kuini Sālote, ʻEukaliti, ʻIka Lalata ʻi Vailahi, Halaʻofia. Ko e ua ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 70.8, ʻi Siaʻatoutai Kalolo Kuluka. Kapiteni ʻo e Form 1 National, maʻu ʻaki e peseti ʻe 75.2, Makaunga Talafoʻou, maʻu ia ʻe Maika Mavaetangi mo e Tamaiʻofa Tuʻiʻonetoa. Ko e Form 1I, ko e toko 15 tuʻukimuʻa. 15, Kelepi ʻUluaki Fatongia Tuha mo e Taki Vakasiuola. 14, Siosifa Moala Junior Tupou. 13, Nikotimas Fanakava ki ʻItāniti Misa. 12, ʻAtunaisa ʻIkatulikimoana Takau. 11, ʻAnitema Fisihoi. 10, Taufaʻahau Manumataongo Tukuʻaho, ko e peseti ʻe 78. Hiva, ʻoku maʻu ia ʻe Feleti ʻEtuini Maʻasi. Valu, maʻu ia ʻe Hokoʻila Pauʻuvale Tofavaha. Fitu, Richard Pauʻuvale Fotu. Nima, Niki Siueni Ngaomu. Pea ko e nima ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 82.2 ki Haʻano Faleloa Maʻufanga, Mōsese Lauaki Tupou Fuko. Fā, maʻu ʻaki e peseti ʻe 86.8, kātaki, Nomuka Vaini, David Finau Mataiasi Fort Lewis. Pea ko e tolu, maʻu ʻaki e peseti ʻe 88.1, ʻi Kolomotuʻa pea mo Lapaha, Tokemoana Toutai Tokotaha Fifita. Ua, peseti ʻe 89.5, ʻOfu Vavaʻu ʻo Haʻapai, Valoloa, ʻOupei Niutupuivaha Sāmate. Kapiteni, Form 1 International, maʻu ʻaki e peseti ʻe 94.5, Vautuʻu Fahefa Haʻafeva, Mataika Vavaʻu, ʻAisake Valu Alexander Eke. ʻI he Form 2 National ʻoku ʻi ai e toko 10 tuʻukimuʻa ko eni. Toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Sione Manu Tuivai. Hiva, Sikaleti Joseph ʻOfa mei ʻOkalani. Kohinoa. Valu, Fangaiʻuiha Moli. Fitu, Taniela ʻAta Veifoa Fīnau Fā. Ono, Siosiua Finefiuiaki Mafi. Nima, maʻu ʻaki e peseti ʻe 69, mei ʻAhau Henele Miniti Tuʻinauvai. Fā, maʻu ʻaki e peseti ʻe 73.1, Felemea Koulo Ngeleʻia, Nofo Hala Maui, William Bristol Matei Konifelenisi Fifita. Ua, maʻu ʻaki e peseti ʻe 73.7, mei Lapaha, Paula Sili. Ko e kapiteni ʻo e Form 2 National, maʻu ʻaki e peseti ʻe 75.1, Fangaloto ʻAisea Mohenoa Tahi. Oh, okay. Kātaki, ko e fika fā, ko ia ʻoku fā, peseti ʻe 69.7 mei Veitongo, Eric Pone Havili Tupou Mālohi. Mālō. Form 2 International, ko e toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Kamipeli Tuʻipulotu Taufa. Hiva, Tēvita Piukala Junior Polo. Valu, Tupou Neiafuafu Tufui Vailea. Fitu, Nūlani Francis Faemanupuna Fifita. Ono, Siosaia Koloivatui ʻOfa ki Lolopaongo mo ʻUmutangata Fale. Nima, maʻu ia ʻaki e peseti ʻe 78.6 ki Talafoʻou, Taulaʻeiki ʻIsileli Pasi Vūlangi Joseph Mahe. Fā, maʻu ʻaki e peseti ʻe 80.1 ki Nukunuku, Lātū Matavalea Takitaki. Tolu, maʻu ʻaki e peseti ʻe 82.3, ʻUtulei Vavaʻu, Kolovai, Nukunuku, Taniela Mapa Metuisela. Ua, maʻu ʻaki e peseti ʻe 82.6, ʻUtui Vavaʻu, ʻAhau Nofotoloa, Taʻimāliemeilangi Fisiʻihoi Tupou. Kapiteni ʻo e Form 2 ai, ko Siko Tupou, peseti ʻe 83.5, Tufuvai ʻEua, Haʻavakatolo, Nofo Siaʻatoutai, Fakavamoeʻatu Fīnau. Form 3 National, ko kinautolu eni toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Senituli Loʻamanu. Hiva, ʻAisea Moʻuiheʻofa Lave. Valu, Benjamin Tāpuakihelotu Tafea. Fitu, Tēvita Mosaʻati Kei. Ono, Samiuela ʻOtolouta William Kāinga. Nima, maʻu ʻaki e peseti ʻe 70.4 mei Lavengatonga, Sione Kakala Hingoa Heako Kite. Fā, peseti ʻe 71.2 mei Folaha Fātumu Hofoa, ʻAlipate Raymond Saafi Junior Mafua. Tolu, peseti ʻe 77.4, Hihifo Tongaleleka, Henry Simione Paea ʻi ʻOkalani Nonu. Ua, maʻu ʻaki e peseti ʻe 78.1, Nakolo Taunga Moʻohonua ʻEua, Teuaki Halalova, Turamasa Sisitoutai Pone Faletau. Kapiteni ʻo e Form 2, pe ko e Form 3 National, peseti ʻe 81.3, mei Lotofoa Haʻapai, Taʻanea, Nofo Kilakepa, Loseli Mahe Ngata. Form 3 International, ko e toko 10 tuʻukimuʻa, 10, Seteone Makalea Polutele. Hiva, Viliami Pamina Hakaumotu Tuʻifangaloka. Valu, Uikilifi Siʻipaea ʻAmanaki Lelei Fakatou. Fitu, Mōsese Makafalani Tuʻakoi Saione Junior Taufa. Ono, Hailame Winston Simana Tauʻatāina. Pea nima, peseti ʻe 77.6, ʻOkoa Vavaʻu Pelehake, nofo Tatakamotonga. Sione Uaisele Taufa. Fā, peseti 78.4, ʻIofa Vavaʻu, nofo Kuini Sālote, Taniela Latailakepa. Tolu, peseti 79.9. Māhanga ia ʻa e toko ua ʻi he ua, ka mei Folaha mo Malako, ʻo Moala Hafoka. Māhanga ia pea mo e Kolofoʻou mo Veitongo, peseti pē 79.1. Sālesi Tuipulotu Mapukava. Kapiteni ʻo e Form 3 ai, ko e peseti 84.3 mei Maʻufanga, Tatakamotonga, ʻAmato Vungakoto ʻAli. Form 4 National, toko 10 tuʻukimuʻa, 10 Soane Finau Latuleo, hiva Tēvita Kulikefu Fakakoloa Kilu Senituli ʻAkapulu Toloa Sēkope, valu Viliami Hopoate Helotu Lupeituʻu, fitu Nomani Fatai, ono Sione Folau Tongia, nima peseti 71.3 mei Kolovai, Samiuela ʻOfa ki Koulivill Moʻungaloa. Fā, peseti 72.7, mei Lomaiviti, nofo Siaʻatoutai, Sione Vuna Fatafehi Heitonga. Tolu, peseti 73.1, mei Fasi-moe-Afi, Tungua Haʻapai Houmaʻeua, Halakeituai Lānati, Foloaumoeʻeiki Fatai Veikune. Ko e ua peseti 77.4, Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, Siaki Lolohea ʻo Fanganonu Tuʻitavake. Kapiteni ʻo e Form 4 National, peseti 85 mei Pelehake, Penisimani Lupeituʻu Sydney Potoi Vehekite. Form 4 International ko e toko 10 tuʻukimuʻa, 10 Tuʻifua Joseph Moli, hiva Māvae Tuʻiʻileʻila, valu Tupou Faiʻana Feimoefiafi, fitu ʻAminio Maileseni, ono Halafihi ʻOfeina ʻEhelangi Fisiʻihoi, nima ʻoku maʻu ai e peseti 77.4, Navatoka Fasi-moe-Afi, Siosifa Sefnef Halatuituia. Fā, peseti 80.8, Leimātuʻa Vavaʻu, Viliami Telefoni Sekei Lātū. Tolu, maʻu ki ai e peseti 84.6, Maʻufanga ʻo Honua, ʻAhotaʻeʻiloa Filimoehala. Ko e ua, peseti 85, Tongaleleka Kolofoʻou Kolovai, Andrew Funaki Rotolua Soatame Marina Lilo. Kapiteni ʻo e Form 4 ai, peseti 92.6, Nomuka ʻUtui, Phoenix Arizona, Francis Sean ʻAnau. Form 5 National, ko e toko 10 tuʻukimuʻa, 10, Poasi Fakalelu. Hiva, Penisimani Lātū Selu, fekau lahi ʻi he Sāpate Tamai, Tuʻifua Paea ʻi Fakamelino ʻi Solomone Taʻiloa. Valu, Taniela Fifita Tamale. Fitu, Maluhelotu Paia Taufa. Ono, Sione Misa Fifita. Nima, peseti 61.2, Mataika, Ryan Siuta, Fiolosia, ʻo ʻEfesani Lokotui. Fā, peseti 67, Navatoka, Niuafoʻou, Ioane Fifita Kienga. Fā, peseti 69.2, Ngeleʻia, ʻAlifeleti ʻAliki Kongaikamanu. Ko e ua, peseti 75.5, Vainī, Moʻungaʻone mo Pangai ʻEua, Mesui ʻOfa, ki he Celestial Sau. Kapiteni ʻo e Form 5 National, peseti ʻe 77, Vainī Haʻafeva, nofo Siaʻatoutai, Malakai Tupou Junior, mālohi. Form 5 International, ko kinautolu eni, toko 10 tuʻukimuʻa, 10, Paula Kauvaka, nofo Paea ʻi Puhiniu ko Hinoa. Hiva, JT, Taulanga Vailea. Valu, Lemeki Lilo Sipe Vaitaki. Fitu, Kupuola Mike Line Stone Manuofetoa. Ono, John Jetitaia Maileseni. Nima, peseti 70.3, Felemea Haʻapai Kolofoʻou. Sisimataʻilaʻa Poland Lucas Fakatou. Fā, peseti 70.8, ʻOfu Vavaʻu Koulo Haveloto, Mosese Tulos Henrika Taufa. Tolu, peseti 71.5, Tokomololo Makave Vavaʻu, Tekilati Pilesa Siosaia Tuʻipulotu. Ua, peseti 72.2, Haʻano Kolovai Tatakamotonga, Siosaia Māsima Fifita. Kapiteni ʻo e Form 5I, peseti 79.4, Kolomotuʻa Petani Niuafoʻou, ʻuluaki taʻu he lotu ʻunga. Form 6 ʻi he National, ko kinautolu ena toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Sione Loleina Palu Halaifonua. Hiva, Mamaloa Heako Takitaki. Valu, Soane Savelio Tangitangi Saione Vusi Nekesi. Fitu, Pita Maʻu Posoʻa Afu. Ono, Siosifa Maʻafu Finau Manisela. ʻO e nima, peseti 68.5, Koulo Mataʻaho ʻEua, ʻAhau Tongatapu, Penisimani Taufa. Fā, maʻu ko e peseti 69 mei Kolofoʻou, Glenn Koloaʻia Kolotapu Tafea. Tolu, ʻoku maʻu ki ai e peseti ʻe 69.4 mei Makave Mavaʻu, Hihifo Haʻapai, nofo Toloa, ʻOfa ki Laukalapei, Lātū Mālohi Kauvaka. Ua, peseti 77.2 mei Leimātuʻa, Tefisi Holonga, Haʻano Koulo, nofo Toloa, Paea he lotu Nafe Kuila. Kapiteni ʻo e Form 6 National, peseti 77.9, mei Nomuka, Faleloa, Lotofoa, Nukuhetulu, nofo Manini Kolomotuʻa, Tuʻamelie, Fiefia ki he Fakamoʻui, Faifekau ʻi Toloa Sema ʻEukaliti. Form 6 International, ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni. 10, ʻEtuini Manako ki he lotu Lavaki. Hiva, Ashley Joe Stephen Koloaʻia, lotu Tēvita Kauvaka Lasike. Valu, Samuela Junior Taungakava. Fitu, Stephen Scott Falefoʻou. Ono, Siosifa David Anthony Samate. ʻE nima, peseti 63.1 mei Haveluloto, Halasika Stanley ʻAkolo. Fā, peseti 64 mei Kolovai mo Lakepa, Junior Tupou ʻOhuafi. Tolu, peseti 65.3 mei Tofoa, ʻAlakifonua, Simote Fieʻeiki Siupeli Koula ʻi he ʻapi ko Toloa Moala. ʻO e ua ko e peseti 75.8 mei ʻUtulau, pea mo Fuaʻamotu, ʻEliesa Hautonu, Kevin Niuola, Fakamelino Hetau Fifita. Kapiteni ʻo e Form 6I, peseti 76.9, Talihau Vavaʻu, ʻAlakifonua, Holonga Tongatapu, William Manu Vailahi Tatafu. Form 7 National, ko e toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Viliami Valentino Kaufononga. 9, Malakai Lolohea Paki Kaumāvae. 8, Sulimoa Fakaʻuta ki he Lotu Pauʻu. 7, Sione Junior Motuʻapuaka. 6, Sione Fīnau Lavemau Junior Kakau. ʻE 5, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.6, Nukunuku Vaotuʻu Mateaki Moala Junior Mānoa. 4, peseti ʻe 78, Taoa Fuaʻamotu, ʻApia Samoa, Folau Hola ʻi Laʻie, Fakatene. 3, maʻu ʻaki e peseti ʻe 80.5, mei Pangai, Nāvea, Haʻapai pea mo Fuaʻamotu, Kepueli Ongosia ʻi ʻAa ʻo Saione Vakasiuola. Ko e 2, peseti ʻe 84.2, mei Nukunuku, Michael Payne ʻAnitema. Kapiteni ʻo e Form 7 he taʻu 2024 ʻi he National Stream, maʻu ʻaki e peseti ʻe 90.9. ʻI he Sopu ʻo Taufa, Kolomotuʻa. Filimone Junior Matakaiongo. Form 7 International, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 15 ko eni ke tau fakaʻosi ʻaki ia. 15, Falemaama Līʻoa Helotu Lelei Vakatapu. 14, Sione Tuitupou Laumanu Feʻao. 13, Kelisimi Tafengamonu Fīnau. 12, Sione Pasikala Paea Veʻetutu. 11, Siosaia Vaʻinga Mākoni Lavakeiʻaho. 10, Wester Moʻui Hekelesi Latai Haʻapai Junior ʻAniseko. 9, Maka Taiamoni Tukimaka. 8, Satekilea. 7, Viliami Mafua Taimi. Viliami Tufui Mafua Taimi. Pea ko e 6, Jacob David Maka. 5, peseti ʻe 69.7, Niutoua ʻUtulau Tevunga Kata. 4, peseti ʻe 69.9, mei Lofanga Haʻapai Veitongo Kolofoʻou, Ellen Paaka Peau Tuʻimana. 3, peseti ʻe 71.1, Kolonga Fasi-moe-Afi Liam Fakaʻosi ʻAkapulu Maama. Pea ko e 2, peseti ʻe 75.4, Fuaʻamotu Holonga Uiha Tāpanekale San Francisco, Nicholas Abraham Ikavuka. Pea ko e kapiteni ʻo e Form 7 ʻi he International Stream, maʻu ʻaki e peseti ʻe 76.7, Pokotala Nomuka, Pangai Nāvea Haʻapai, Nofo Kolomotuʻa Tongatapu, Timote ʻAkositaini ʻUnaloto, Kihofangahau. Timote ʻAkositaini ʻUnaloto Kihofangahau Fonokalafi. Fakafetaʻi. Hoko atu eni ki he kau ifi kulupu ʻuluaki, faʻu Stephen Ponsford, Tourist Fotisima. Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. Bursting for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Bruce Folisima, faʻu ʻa Stephen Ponsford mo e kau ifi pupu ʻuluaki ia. Tau hoko eni foki ki he ngaahi pale konga ʻuluaki. Ui ʻe Tokoni Puleako. Kātaki mo e Manu Fitoa. Sea e kātoanga tānaki tuʻunga Kolisi ko Tupou he 2024. Tapu ki he fakalāngilangi ʻo e kātoanga Tānaki Tuʻunga. ʻOku ou kole ke u fakatulou pē kau hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo foaki atu mei muʻa ni. Kau hoko atu pea mo e foaki ʻo e ngaahi pale ʻo e Kolisi ko Tupou ki he 2024. Teʻeki ai ke u hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi pale, puke faingamālie ko eni. Fakamolemole pē Taʻahine Kuini, he fie mātāmuʻa, ʻi he feitaulalo muʻa he feituʻu na, kae foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 2024. Ko e ʻuluaki pale ʻa e Kolisi ko Tupou he Tānaki Tuʻunga 2024, Most Progressive Student, ako fakalakalaka he Form 1, taki ia ʻo e timi Taʻomā, foaki ai e paʻanga 1000 ʻe Kuonga Fakalolo, ko e fakamanatu ʻo Malu he Lotu. Tuʻukimuʻa ʻi he kulupu Woodwind ʻi he Music Academy, foaki ai e tulofi pea mo e, ʻe he Māmaloa Brass Band, foaki pea mo e sikolasipi ʻa Aotearoa, Māmaloa Brass Band. Foaki kotoa ia ki Tuʻanuku, ʻUtulau, Nomuka, Lofanga, Maʻofanga, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Form 1 National. Tolu fakakātoa he Form 1 National, peseti 69.2. Maʻuiki Makaunga Talafoʻou, ʻEukaliti ʻi Vailahi, Halaufia. Ua, peseti 70.8, Siaʻatoutai, Kalolo Kuluka. ʻIngilisi, peseti 85.4, Biblical Study, peseti 82.9. Tohi Tapu ʻe himi he Awesome Blue, fika, peseti 74.7. Kapiteni fakakātoa ia Form 1 National, peseti 75.2, foaki e tulofi mo e paʻanga ʻe 100 mei he Awesome Blue, Maʻuiki Makaunga Talafoʻou, Maika Tamaiʻofa Tuʻionetoa. Form 1 International, ʻulungaanga lelei taha he Kolisi Mui, foaki e paʻanga ʻe 200, pale foaki he ʻŌlive ʻapi ko Toloa, Haveluloto Tekiu, Christchurch, Nuʻusila, Nikotimasi Fanakava, ki ʻItāniti Misa. Tolu he Form 1 I, peseti 88.08, pale paʻanga ʻe 100 pea mei he Toloa Cash Prize, Kolomotuʻa mo Lapaha, Tokemoana Toutai Tokotaha Fifita. Ua he Form 1 I, peseti 89.5, paʻanga ʻe 100, foaki ʻAisake Eke mo e fāmili, Ofu Vavaʻu, ʻOua Haʻapai, ʻOupei, Niu Tupuivaha Samate. Biblical Study, peseti 93.5, Awesome Blue, himi mo e Tohi Tapu. ʻIngilisi, peseti 90.7, fika, peseti 91.1, lokiako Maʻu mo e lokiako Maʻataha ko e form captain ia ki he Form 1 I, foaki e paʻanga ʻe 200 he ʻŌlive ʻapi ko Toloa. Kapiteni fakakātoa ia Form 1 I, peseti 94.51, foaki e tulofi mo e paʻanga ʻe 100 he Awesome Blue. Maʻu ia ki Fāhefa mo Vātuʻu, ʻAisake Valu Alexander Eke. Form 2 National, fika, peseti 80.1, Halavave Sikaleti Kohinoa. Biblical Study, 90.6, Tohi Tapu mo e himi he Awesome Blue. Maʻu mo e ʻIngilisi, peseti 80.4. Ko e tolu fakakātoa ia e Form 1 National, Maʻuiki Felemea, Kotu Ngeleʻia, Halamaui, William Matei, Konifelenisi Fifita. Ua he Form 2, 73.7, Lapaha Paulasili. Kapiteni ʻo e Form 2 National, peseti ʻe 75.1. Foaki e tulofi mo e paʻanga ʻe 200 mei he ʻOso Pulū mei Fangaloto, ʻAisea Moenoa Tahi. Form 1, 2 International, lelei taha ʻakapulu ʻo e Grade 1, foaki ai paʻanga ʻe 300. Pea mei he Sport Academy Kolofoʻou, Haʻavakatolo, Sione Tuʻipulotu. Tolu he Form 2 ʻa ia ne maʻu pea mo e ʻIngilisi, cash prize paʻanga ʻe 100, maʻu ki ʻUtulei, Vavaʻu, Kolovai, Nukunuku, Taniela Mapa Metuisela. Ua he Form 2 ʻa ia, fakataha mo e cash prize paʻanga ʻe 100, ʻUtui Vavaʻu, ʻAhau Nofo Toloa, Tuʻamelie Meilangi Fisihoitupou. Lelei taha hono tauhi e ngoue matalaʻiʻakau. Maʻu mo e Biblical peseti ʻe 96.9, maʻu e fika peseti ʻe 91.1. Kapiteni fakakātoa e Form 2 ʻa ia, peseti ʻe 83.48. Foaki ai ʻe he ʻOso Pulū e Tohi Tapu mo e himi mo e tulofi, paʻanga ʻe 200 mei he ʻOso Pulū. Foaki mo e paʻanga ʻe 300 he kalasi ʻaho Selusalema mei USA. Tufuvai ʻEua, Haʻavakatolo, Nofo Siaʻatoutai, fakavā mo e ʻAki Fīnau. Form 3 National. Mei he kau ifi kulupu ua, ko e ifi lelei taha, foaki ai mo e scholarship ki he 2025 he Maamaloa Brass Band, cash prize paʻanga ʻe 300. Maʻufanga, Leimātuʻa, David Kerry Tupou. ʻIngilisi, 79.7. Lomaiviti, Siaʻatoutai, Fīnau, ʻAlipate Heitonga. Biblical Study, peseti ʻe 85.6, Tohi Tapu ʻe himi he ʻOso Pulū. Niutōua, Taufa Viliami Talilotu, ʻOfa he Masiva Tulakiono. Tolu, peseti ʻe 77.4 mei Hihifo Tongaleleka, Henry Nonu. Ko e ua, peseti ʻe 78.1. Maʻu mo e fika, peseti ʻe 73.1. Maʻu ia ki Nakolo Taunga, ʻOhonua, Nofo Halafoʻou, Teuaki, Pone Faletau. Fika, peseti ʻe 81.3. Kapiteni ia ʻo e Form 3, peseti ʻe 81.3. Tulofi mo e paʻanga ʻe 300 mei he ʻOso Pulū, scholarship totongi ako ki he taʻu 2025, foaki ʻe he Kolisi Tutuku, ko Ioke Taulua mei Palo Alto, ʻAmelika. Lotofoa Haʻapai, Taʻanea Vavaʻu, Nofo Paea he lotu ʻi Lakepa, Loseti Mahengata. Three International. Lelei taha ʻi Junior ʻAtelita, mētali koula ʻe tolu. Junior Boys, mētali koula ʻe tolu. Scholarship ki he 2025, foaki ia ʻe Sema Mafileʻo mo e Masila Mea Motors. Paʻanga ʻe 300 foaki he Sport Academy, Felemea Haʻapai, Masila Mea Nukunuku, Viliami Pamina Hakaumotu Tuʻifangaloka. Lelei taha ʻi he lēsoni Mathematics, 94.4, pale paʻanga ʻe 100, Hokoa Vavaʻu, Pelehake, Nofo Tatakamotonga, Sione Uaisele Taufa. ʻIngilisi, peseti ʻe 84.7. Cash prize paʻanga ʻe 100, Uofu Vavaʻu, Kolisi Kuini Sālote, Taniela Latai Lakepa. Tolu he Form 3 ʻa ia, peseti ʻe 79.1. Cash prize paʻanga ʻe 100, Folaha Malapo, Moala Hafoka. Lelei taha ʻi he ʻakapulu ʻa e Grade 2. Foaki e paʻanga ʻe 300 he Sport Academy. Lelei taha he līki, he Under 14. Paʻanga ʻe 200 mei he Sport Academy. Ko e ua ia, fakakātoa he Form 3 ʻa ia, peseti ʻe 79.13. Maʻu ki Veitongo Kolofoʻou, Sālesi Tuʻipulotu, Mapukava. Biblical Study, peseti ʻe 88.8. foaki ai e pale he ʻoso mo pulū. Ko e kapiteni ia e Form 3 ʻai, peseti ʻe 84.34. Foaki he Kolisi Tutuku ko Ioke Taulua Palo Alto, trophy mo e paʻanga ʻe 300. Maʻu ki Tatakamotonga, pea mo Maʻufanga, ʻAmato Vungakoto ʻAli. Form 4 National. Tōniu Leleitaha, paʻanga ʻe 300 mei he ʻŌlive ʻapi ko Toloa, maʻu ki Halaleva, Teisina ʻOfa ki Toloa, Vakatapu. Biblical Study, peseti ʻe 85.5, Tohi Tapu ko e himi he ʻoso mo pulū, Talafoʻou, Haʻateiho, nofo he Kolisi ko Tupou, Tēvita Kulikefu, fakakoloa he Kiu Senituli ʻAkapulu Toloa Sēkope. Fika, 94.7, Lomaiviti Siaʻatoutai, Sione Vuna, Fatafehi, Heitonga. Tolu fakakātoa he Form 4, peseti ʻe 73.1. Maʻu ia ki he ʻapi ko Loloniu ki Fasi mo e Afi, Tongua Haʻapai, Hola kei Tuai, Veikune. Ua, peseti ʻe 77.4. Maʻu pea mo e ʻIngilisi, peseti ʻe 84.4. Maʻu ia ki Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Tongatapu, Siaki, Lolohea, Fanganonu, Tuʻitavake. Kapiteni e Form 4, peseti ʻe 85.0. Trophy paʻanga ʻe 400 mei he ʻoso mo pulū. Foaki ai mo e scholarship totongi ako ki he 2025, foaki ʻe Kolisi Tutuku, Ioke Taulua mei Palo Alto. Maʻu ki Tekiu mo Pelehake, Penisimani, Lupeituʻi, Sydney, Potoi Vehikite. Form 4 International. Leleitaha ʻAkapulu ʻa e Grade 3, paʻanga ʻe 200 mei Sport Academy. Leimātuʻa Vavaʻu, Koula Haʻapai, Haʻa Vakatolo, Viliami Telefoni, Sengei Lātū. Leleitaha ʻe Pipilikolo, 94.1. Foaki ai e paʻanga ʻe 100, Navutoka, Fasi mo e Afi, Siosifa Halatuituia. Tolu, ʻi he Form 4 ʻai, peseti ʻe 84.59. Foaki ai cash prize paʻanga ʻe 100, Maʻufanga, ʻOnuaʻiua, ʻAhotaʻiloa, Filimoehala. Ua, peseti ʻe 84.98. Cash prize paʻanga ʻe 100, Kolofoʻou, Kolovai, Andrew Funaki, Lotolua, Lilo. ʻIngilisi, peseti ʻe 91.03. Fika, peseti ʻe 92.2. Kapiteni fakakātoa ia e Form 4 ʻai, peseti ʻe 92.6. Foaki ai e trophy paʻanga ʻe 400 he ʻoso mo pulū. Scholarship totongi ako ki he 2025, foaki he Kolisi Tutuku ʻo Ioke Taulua mei Palo Alto. Maʻu ia ki Nomuka, ʻUtui, Phoenix, Arizona, Francis Sharon ʻAnau. Fakatatau ki he polokalama, kiʻi break heni, ka tau hoko atu ki he hiva. Toki ni e kau ifi kulupu ʻuluaki, faʻu ʻa Paul Ave Kupa. Fire in the Blood. Kulupu meʻa mai ki he 87.5 FM, mo e live stream mai Broadcom FM Broadcasting mei Saione. Fai in the Blood mei he kau ifi kulupu ʻuluaki, tau hoko atu ki he foaki pale konga hono ua. Form 5 ki he Form 7. Faifekau Taniela Manuofetoa. Kau toe fakafiematamuʻa atu pē muʻa ki he feitaulalo pē muʻa he feituʻu na kae hoko atu ke fakakakato e foaki e pale ʻo e Kolisi Muʻa. Tau kamata pea mo e kalasi TVET, ki ai e ngaahi pale ko eni. Lelei taha he ʻakapulu sinia, ko e paʻanga ʻe 500 foaki ia he Sport Academy. Lelei taha ʻi he ʻakapulu līki, paʻanga ʻe 500 foaki ia he Sport Academy. Tofoa Pilitati ʻIsaʻake Vahakolo. Tauhi falekai lelei taha, paʻanga 300, foaki he pule falekai ko ʻAisea Nehoa, Halavave, ʻAisea Paehelotonga. Pulotu lelei taha, paʻanga ʻe 500. Tauhi vai lelei taha, foaki ai he ʻŌlive ʻApikotoloa, paʻanga ʻe 500. Tuʻatakilangi Siaʻatoutai, Paula Junior Fīnau. Tuʻukimuʻa he polokalama TVET taʻu ʻuluaki, trophy mo e paʻanga ʻe 200, pehē mei he Awesome Blue, Maʻuki Lapaha, Siaosi Blake Vakautafefine Funaki. Ako mo e ngāue fakalakalaka he polokalama hospitality, paʻanga ʻe 200, foaki he ʻŌlive ʻApikotoloa, kia Sikeli Talikimoana Sydney Tuipulotu. Ako mo e ngāue fakalakalaka he polokalama carpentry, paʻanga ʻe 200, foaki he ʻŌlive ʻApikotoloa, Maʻuki Vaini, ʻAmanaki Moʻuihetui Leisi. Polokalama carpentry, hoko atu ki he polokalama electrical, paʻanga ʻe 200, foaki he toʻu ako ko e Kātoa ki Toloa. Tuʻukimuʻa ia he polokalama TVET taʻu ua, foaki ai mo e trophy paʻanga ʻe 300 he Awesome Blue, ʻoku maʻu ki Nukunuku ʻe ʻIsikeli Heamasi Fīnau Mālua. Tuʻukimuʻa he level tolu, polokalama ko e Wintec, foaki ai mo e trophy mo e paʻanga ʻe 400, toʻu ako ko e Kātoa ki Toloa, Maʻuki Siaʻatoutai, Kolomotuʻa, ʻEsala Maʻukakalaʻofa. Hoko atu ki he Form 5, Form 5 National. Tuʻukimuʻa, lelei taha ʻi he under 16 līki, paʻanga ʻe 300 mei he Sport Academy, maʻu ki Nukunuku, Pita Tavake. Lelei taha e tauhi e vaotātā mo e Botanical Garden, foaki ai he kiʻi toʻu ako ko e Naite ʻo e Vaotā Koula e paʻanga ʻe 1000. Maʻu ki Pētani ʻEua, Fatafehi, Toutai Fefine, Mapuhola, Takamotonga Fīnau. Lelei taha e grade 4, paʻanga ʻe 200 mei he Sport Academy, Teʻekiu Pole Filipine. Lelei taha hono tauhi ke maʻa mo fakaʻofoʻofa ʻa Toloa, paʻanga ʻe 200, foaki he ʻŌlive ʻApikotoloa. Toe maʻu pē pea mo e lelei taha he fānau lalahi he ʻatelita. Toe maʻu pē he tamaioʻeiki ko eni, foaki ai paʻanga ʻe 300, pea mei he Sport Academy. Pea mo e scholarship, ako taʻetotongi he 2025, foaki he Masila Mea Motors. Maʻu ia ki Holonga Tongatapu, Penisimani Lātūselu Fekaulahi, ʻi he Sāpate Tamai Tuʻifua Paea ʻi Fakamelino ʻi Solomone Taʻiloa. Biblical Study, peseti ʻe 90.0, himi mo e Tohi Tapu mei he Awesome Blue, Navutoka Niuafoʻou, ʻIoane Fifita Kienga. Fika, peseti ʻe 72.2, Havelu mo Hateiho, Sailoki Maveu ʻAisea. ʻIngilisi, peseti ʻe 64, maʻu ki Houma Kelikao, Siovani Manukafoa Havealeta. Tolu fakakātoa he Form 5, National, 69.2, peseti ʻe 69.2 mei Ngeleʻia mo Tatakamotonga, ʻAlifeleti ʻAliki Kongaikamano. Ua fakakātoa Form 5, peseti ʻe 75.5, Vainī, Moʻungaʻone, Pangaiʻeua, Fakakai Haʻapai, Mesui ʻOfa Sau. Kapiteni Form 5, peseti ʻe 77. Foaki ai pale Awesome Blue, pea mo e trophy, paʻanga ʻe 500, scholarship totongi ʻaki he 2025, foaki he kolisi tutuku ko Ioke Taulua, Paloato. Maʻukivaini, Haʻafeva, North Siaʻatoutai, Malakai Tupou Junior Mālohi. Tufunga lelei taha, maʻa ha ngaahi toko ua. ʻUluaki, Mateaki Fonua, Vakaloloa, Haʻatoʻu Haʻapai, paʻanga 200 fua ki he ʻŌlive ʻApotoloa. Ua, paʻanga 200 mo ia pea mei he ʻŌlive ʻApotoloa, ʻOfu Vavaʻu, Koulo Haveluloto, Mōsese Taufa. Fika e Form 5 International, peseti ʻe 86.2, maʻu mo e ʻIngilisi, peseti ʻe 88.1. Ko e tolu fakakātoa ia ʻi he Form 5 International, 71.54. Maʻu ʻi Tokomololo mo Makave, ʻe Tekilati Pilesa Siosaia Tuipulotu. Ko e ua, feʻunga mo e peseti, maʻu ʻaki e peseti ʻe 72.2, Haʻano Haʻapai, Kolovai, Sydney, Australia, Siosaia Māsima Fifita. Kapiteni Form 5 I, peseti ʻe 79.36, maʻu mo e tulofi, paʻanga 500 mei he Ocean Blue. Foaki mo e scholarship totongi ako ki he 2025, foaki he Kolisi Tutuku ʻo ʻIoke Taulua. Maʻu Kolomotuʻa Petani Niuafoʻou, Kapeta mo Halaleva, ʻe ʻuluaki taʻu he lotu ʻunga. Form 6, National, ʻulungaanga lelei taha e Kolisi Muʻa. Foaki ai paʻanga ʻe 200 ʻe ʻŌlive ʻApikotoloa. Maʻu ia ki he fanga ʻo Pilolevu, Siosiua Malaʻefoʻou Pulu. Lelei taha e tauhi meʻangāue, paʻanga ʻe 200 mei he ʻŌlive ʻApikotoloa. Maʻu ki Nukunuku, Matavalu Peini. Tokotaha ne maʻu ai tauhi meʻangāue lelei he pāfulumu ʻa e kolisi. Foaki ai paʻanga ʻe 500 he ʻŌlive ʻApikotoloa. Maʻu ki Haʻatafu mo Tofoa, paea he lotu ʻi Petani, fā ki tahi Siosifa Langi. Fale mohe maʻa mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ai mo e paʻanga ʻe 500 he ʻŌlive ʻApikotoloa. Maʻu ia ki he fale mohe Saufaupula, ko e matāpule te ne fakafofonga mai ko Paula ʻAkoteu. Lelei taha he ʻakapulu ʻa e Grade 5. ʻAnge ai paʻanga ʻe 200, foaki he Sport Academy. Maʻu ia ki Sopu, Kolomotuʻa Haʻateiho, Paula Sekona. Lelei taha he Music Academy, foaki ai tulofi he kau ifi tutuku, mo e paʻanga ʻe 500 pea mei he Little Italy. Ne maʻu pea mo e Music Academy lelei taha he ʻakapela, foaki ai tulofi he ifi tutuku. Maʻu mo e malanga lelei taha. Ko e ʻīfoni lelei taha ia, foaki ai mo e paʻanga ʻe 500 he Kolisi Tutuku ko Fīnau Filimoeʻulie Fulivai. ʻOku maʻu ia ki Vainī mo Fāhefa, Siosifa Maʻafu Fīnau Manisela. Lelei taha ʻi he live band, foaki ai scholarship he Māmaloa Brass Band. Ne maʻu pea mo e miusiki, peseti ʻe 91. Paʻanga 500, foaki ʻe Lōtima Palu Pōmeʻe mo e fāmili mei Auckland, Nuʻusila. Foaki ia ki Talafoʻou, Vavaʻu, Pelehake, Leimātuʻa, Sinilau Sailosi Mahe. ʻIngilisi, peseti ʻe 73.5, Futu ʻEua, Maʻufanga, ʻUtulau, Tongatapu, Andrew Tupou. Chemistry, peseti 68.2, Kolo Haʻapai, Mataʻaho ʻEua, ʻAhau, Tongatapu. Maʻu mo e Paiolosi, peseti ʻe 70.2. Ne maʻu mo e Fisiki, peseti ʻe 67.7. Maʻu kotoa ia ki Kolo Haʻapai, Mataʻaho ʻEua, ʻAhau, Tongatapu, Penisimani Taufa. Lēsoni fika, peseti ʻe 78.2, scholarship totongi ako ki he 2025. Fakamanatu ʻo e Kolisi Tutuku Palēmia Mālō Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Maʻu ki Fāhefa, Longoteme, Vainī, Palei, Ngalu, Fanakaola, Faulua. Lēsoni Agriculture, peseti ʻe 78.1. Te maʻu mo e Design Tech, peseti ʻe 85.8. Foaki ai paʻanga 300, fakamanatu ʻo Sione Taunauta mo e fāmili. Maʻu ki Houma Vavaʻu, Nomuka, Valoloa, Sione Palu Halaifonua. Hisitōlia ʻo e Form 6, peseti ʻe 83.4. Siokālafi, peseti ʻe 74.9. Scholarship totongi ako ki he 2025. Fakamanatu e Kolisi Tutuku, Palēmia Mālōlō, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, maʻu ʻi Kolomotuʻa mo Haʻafeva, Elfin, Kolotapu, ʻaho lelei. Tolu fakakātoa ʻi he foomu ono, peseti ʻe 69.4. Paʻanga ʻe 200 mei he tau ako ko e kātoa ki Toloa, maʻu ki Makave, Hihifo, Haʻapai, Nofo Toloa, ʻofa ki Lautala Pei, Lātū Mālohi Kauvaka. Lea fakatonga, 84.6. Tonga mo e anga fakafonua, 90.6. Ko e ua fakakātoa ia ko e 7.2, paʻanga ʻe 300 mei he tau ako kātoa ki Toloa. Maʻu ki Leimātuʻa, Tefisi, Holonga Vavaʻu, Haʻano, Koulo, Folaha, Nofo Toloa, Paea, Helotu, Nafekuila. Tauhi e kenitini ʻa e ako, lelei taha. Paʻanga ʻe 200, tokoni ʻa e kenitini. Biblical Study, peseti ʻe 90.6, Tohi Tapu mo e himi mei he Ocean Blue. Lēsoni ʻekonōmika, peseti ʻe 76.9. Lēsoni komipiuta, 77.7. ʻAkautingi, peseti ʻe 76.5. Foaki ai mo e paʻanga ʻe 500 ʻe ngaahi taha, ʻe ngaahi faʻē ʻa e fānau lolotonga, ka ʻoku ʻikai ke loto ke fakahoko atu hono hingoa. Ko e kapiteni ʻa e foomu ono National, 2024, peseti ʻe 77.9, foaki ai mo e tulofu mo e paʻanga ʻe 600 mei he Ocean Blue. Maʻu ia ki Nukunuku, Matahau, Nomuka, Faleloa, Lotofoa, Nukuhetulu, Nofo Manili, Kolomotuʻa. Tuʻamelie, fiefia ki he fakamoʻui faifekau ʻi Toloa Sema ʻEukaliti. Hoko atu ki he foomu ono I, Science and Innovation, ʻa e sīnia. Foaki e tohi hisitōlia, maʻu ia ki Falevai Vavaʻu, Fanga ʻo Pilolevu, Tuʻamelie Kemoeatu. Lelei taha ʻi he selected choir, foaki e tulofu mo e scholarship ki he 2025, kau ifi tutuku ʻo e Maamaloa Brass Band mei Aotearoa, cash prize paʻanga ʻe 250 mei he Little Italy, paʻanga ʻe 300 pea mei he Fale Papa Nuʻusila, ʻOfu Vavaʻu, ʻOua, Haʻapai mo Vaololoa. ʻOku foaki kotoa ia kia Siosifa Samate. Matāpule ko eni ʻoku ne maʻu mo e Modern History, peseti ʻe 78.75. Ko e lēsoni miusiki, peseti ʻe 72.62, foaki e paʻanga ʻe 500 ʻa Loti Mapalu Pōmeʻe mei ʻOkalani Nuʻusila mo e fāmili, ʻEtuini Manako ki he lotu Lavaki. Lēsoni fika standard, peseti ʻe 63.13, paʻanga ʻe 200 cash prize, maʻu ki Haveluloto, Halasika, ʻAkolo. Lēsoni siokālafi, peseti ʻe 77.15, ki ai paʻanga ʻe 150 pea mei Viliami Fale Manupuna Fifita mo e fāmili, Longomapu, Makave, Vavaʻu, Hofoa, Steven Scott Falefoʻou. Software design, peseti ʻe 75, foaki e tohi hisitōlia mei he Science Innovation Academy, paʻanga ʻe 200, foaki mei he taha e ngaahi faʻē ʻa e ako lolotonga. Ne toe maʻu mo e business study, peseti ʻe 73. Lelei taha he business study, fakamanatu ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa, foaki ai paʻanga ʻe 500. Maʻu ki Lakepa mo Kolovai, Siunia Tupou ʻOhuafi. Tolu fakakātoa, peseti ʻe 68.09. Foaki e paʻanga 300 ʻe ʻAisake Eke mo e fāmili, Tofoa mo ʻAlakifonua, Simote, Fieʻeiki, Sipeli, Koula, ʻi he ʻapi ko Toloa Moala. Fisiki, peseti ʻe 75.83, Biology, 88.33, Chemistry, peseti ʻe 70.16, Agriculture, peseti ʻe 82.5, ko e ua fakakātoa ia ʻi he foomu ono I, peseti ʻe 75.71. Foaki ʻe ʻAisake Eke mo e fāmili e paʻanga ʻe 400. Maʻu ki ʻUtulau mo Fuaʻamotu, ʻEliesa, Hautoni, Keviniola, Fakamelino, Hetau, Fifita. English Standard, peseti ʻe 89.58, cash prize paʻanga ʻe 100, fika advance, paʻanga peseti ʻe 77.92. Ko e ʻuluaki ia he foomu ono I, peseti ʻe 76.85, foaki mo e pale ʻa e Ocean Blue mo e trophy paʻanga ʻe 600. ʻOku foaki ia ki Talihau, Holonga Tongatapu mo ʻAlakifonua, Viliami Manu Vailahi Tatafu. Tokotaha neesi lelei taha, paʻanga ʻe 300 mei he Pulū Koula, Nukunuku mo Vaotuʻu, Mateaki Manoa. Tauhi ngoue lelei taha, foaki e paʻanga ʻe 200 ʻe ʻŌlive ʻApikotoloa, maʻu ki Holonga Vavaʻu mo Kolonga, Sione Leleifi. Lēsoni Foundation ʻa e komipiuta, maʻu ki Maʻufanga Tēvita Toʻa. MAF 21, numerical skill, peseti ʻe 82, Taoa Fuamotu, ʻApia Samoa, Folauhola ʻi Laʻie, Fakatene. Foundation Biology, peseti ʻe 74.6, paʻanga ʻe 100, cash prize, Tekiu mo Kolomotuʻa, Sione Tūkia Junior Motuʻapuaka. Biblical Study, peseti ʻe 94.7. Māhanga ai ʻa e toko ua ko eni, māhanga ai ʻa Sione Fīnau Lavemaau Junior Kakau, mei Maʻufanga, Tefisi mo Vavaʻu pea mo Lapaha, Sulimoa Pauʻu. ʻOkesitalā lelei taha, foaki e tulofi. Toe maʻu mo e Foundation Physics B, peseti ʻe 76.4. Ne toe maʻu pea mo e Foundation Chemistry B, peseti ʻe 88.7, foaki e paʻanga ʻe toloa cash prize. Maʻu pea mo e fika MIF 12 Foundation Math, peseti ʻe 91.4. Ko e tolu ia ʻi he Form 7 National, peseti ʻe 80.5, foaki ai mo e paʻanga ʻe 500, ko e foaki ʻAlo Maileseni mo e fāmili. Maʻu ia ki Pangai Fanganonu Fuamotu, Kepueli Ongosia ʻi ʻA ʻo Saione Vakasiuola. ʻAve, hoko mai. Statistika 94.2. Paʻanga ʻe 500, ʻekonōmika, fakamanatu ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻE maʻu mo e Foundation Accounting, peseti ʻe 76.4. Ko e ua fakakātoa ia, peseti ʻe 84.2, foaki ai mo e paʻanga ʻe 500, ʻAlo Maileseni mo e fāmili. Maʻu ki Nukunuku, Michael Payne ʻAnitema. Lēsoni Foundation English B, peseti ʻe 87. Pacific Politics, peseti ʻe 88.2. Island Geography, peseti ʻe 93.2. Toe maʻu pea mo e Foundation Sociology, peseti ʻe 91.4. Ko e kapiteni fakalūkufua ia ʻo e Form 7 National, peseti ʻe 76.3. Foaki e paʻanga 50, cash prize, ʻa e Paongo family. Foaki he fanga makapuna ʻo Maʻake Paongo. Tulofi paʻanga 700 pea mei he Ocean Blue. Foaki ia ki he Sopo Tāufaʻāhau mo Kolomotuʻa, Filimone Junior Matakaiongo. Form 7 International. Tuʻukimuʻa he Senior Brass Band mo e kau ifi kau ʻuluaki. Foaki ai mo e paʻanga 400 mei he Fale Papa Nuʻusila, mo e tulofi he kau ifi tutuku. Maʻu ki Tuʻanuku, Longomapu, Tokomololo, Viliami Mafuataimi. Software Design, peseti ʻe 76, foaki e paʻanga ʻe 500, Samuela Fetuani, Kolisi Tutuku ʻo e 2009, paʻanga 300, taha e ngaahi faʻē ʻo e ako lolotonga, maʻu ki Makave Vavaʻu, mo Sopo Tāufaʻāhau, Sāteki He ʻIlikutonga Loa Lea. Matāpule ʻoku tuʻukimuʻa he Jazz Band. Ko ia pē ʻoku ne toe maʻu e fisiki, peseti ʻe 74.05. Toe maʻu mo e miusiki, peseti ʻe 92. Foaki e tulofi he Māmaloa Brass Band Aotearoa mo e paʻanga 100 cash prize. Maʻu ki Tataka mo Tonga mo Lapaha, Jacob Maka. Lelei taha ʻi he Bell Choir, scholarship ki he 2025 mei he Māmaloa Brass Band. Ne toe maʻu mo e miusiki, peseti ʻe 92. Pale foaki he Māmaloa Brass Band Aotearoa. Maʻu mo e ʻIngilisi, peseti ʻe 70. Paʻanga 100 cash prize, foaki ki Veitongo, Lofanga Haʻapai mo Kolofoʻou. ʻAlani Tuʻimana. Lēsoni Studies of Religion, peseti ʻe 84.7. Cash prize paʻanga ʻe 100 ki Kolonga, Fasi mo e Afi, Liam, Fakaʻosi, ʻAkapulu, Maama. Lēsoni Siokālafi, peseti ʻe 75.2. Lēsoni Agriculture, peseti ʻe 84. Lēsoni Fika Standard, peseti ʻe 73. Ko e ua fakakātoa ia he Form 7 International, peseti ʻe 75.4, cash prize paʻanga ʻe 100. Maʻu ki Fuaʻamotu, ʻUiha, Holonga Vavaʻu, Tāpanekale, San Francisco, USA, Nicholas Abraham ʻIkapuka. Lēsoni Fika Advance, peseti ʻe 74. Chemistry, peseti ʻe 70.45. Biology, peseti ʻe 72.1. English Standard, peseti ʻe 83.8. Kapiteni fakalūkufua ia e Form 7 I. Foaki ai mo e toloa cash prize paʻanga ʻe 500, trophy mo e paʻanga ʻe 700 mei he Ocean Blue. Maʻu ia ki Siaʻatoutai, nofo Kolomotuʻa, Tīmote ʻAkusitaine ʻUnaloto ki Hofangahau, Fonokalafi. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole ke u hoko atu ki he ngaahi pale ʻoku fakahingoa he Kolisi ko Tupou ko e Fangu Malingi mei Falelahi. Foaki fakakātoa e pale ko eni ʻoku feʻunga fakakātoa e mahuʻinga e ʻū pale ko eni mo e paʻanga ʻe 15,500. Pea ko e anga eni hono vahevahe ʻo e pale ko ia. Fie fakafofonga e fakamālō ko e ʻuhinga ko e fangu malingi kuo ʻinasi ai e Kolisi ko Tupou. Pale ʻoku foaki ki he tamasiʻi ifi, ʻoku ne ifi lelei taha ʻi he clarinet, paʻanga ʻe 1,000. Pale ko eni ko e foaki ʻe he taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka, Halaevalu Mataʻaho, Napua ʻOkalani Tukuʻaho. Maʻu ki Hofoa mo Sopo Taufa, ʻEloni Prescott. Paʻanga ʻe 1,000. Tamasiʻi ʻoku ne ifi lelei taha ʻa e saxophone. Paʻanga ʻe 1,000. Pale mo ia ko e foaki he taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Maʻu ia kia Takamotonga mo Lapaha, Sēkope Maka. Tuʻukimuʻa taha e lēsoni mūsika, foaki ai e paʻanga ʻe 2,000, ka ko e ʻuhinga he ʻoku māhanga, pea ʻoku taki 1,000 ai ʻa e ongo matāpule ko eni, ʻuluaki ko ʻAlani Tuʻimana pea mo Veitongo, Lofanga, Haʻapai mo Kolofoʻou. Pea ko e ua ʻoku māhanga ia ai pea mo Sēkope Maka. Paʻanga 1,000. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, foaki ai ʻa e paʻanga ʻe 1,000, ka ko e ongo fika kehekehe ʻoku fai he Form 7 International, pea ʻoku na taki 500 ai ʻa e ongo matāpule ko eni. Standard Math, foaki ia kia Nikolasi ʻEpelahemi ʻIkavuka mei Fuaʻamotu, ʻUiha, Holonga Vavaʻu, Tāpanekale, San Francisco mo USA. Pale ko ia ko e foaki he tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Pehē foki ki he Advanced Math, foaki mo ia ko e pale ʻa e tama Pilinisi Kalauni, ʻoku na taki paʻanga ʻe 500. Ko ʻAisake Valu ʻAlekisanitua Eke, peseti ʻe 94.5. Matāpule ko eni ko e tuʻukimuʻa taha ia he lower level class, Form 1 ki he Form 3, national mo international. Ne maʻu ʻaki ia e peseti ʻe 94.5. Pale hoko ko e tuʻukimuʻa taha lēsoni ʻIngilisi, paʻanga 1,000. Pale ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Toe tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, ngaahi lēsoni saienisi, paʻanga 1,000. Pale ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa. Ko e taksi ia ʻa e international stream. Foaki ai mo e paʻanga ʻe 1,500, ka ʻoku fakalea e pale ko eni, ko e ukufi e foʻi ʻelili. Ko e pale ia ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Foaki ia ki Pukotala, Nomuka, Pangai-Nāvea, Haʻapai, ʻapi ko Naʻakihehau, Siaʻatoutai, Nofo Kolomotuʻa Tongatapu, Tīmote ʻAkusitaini ʻUnaloto ki Hofangahau Fonokalafi. Faingamālie ko eni, hoko atu ke foaki e pale ʻa e High Commissioner ʻAositelēlia, ʻoku tuku ke hoko atu ʻa e foaki e pale ko ia, hangē ko e naʻe meʻa ki ai e tangataʻeiki puleako ʻanenai, hono mahuʻinga ko e paʻanga ʻe 3 kilu ʻAositelēlia, ke hoko atu ʻaki ʻa e ako e matāpule ko eni. Pea ʻoku foaki pē mo ia, ʻi he Tax International Stream, Pukotala, Nomuka, Pangai, Nāvea, Haʻapai, ʻapi ko Naʻa ki he Hau Siaʻatoutai, Nofo Kolomotuʻa Tongatapu, Tīmote ʻAkusitaini ʻUnaloto ki Hofangahau Fonokalafi. Tau fakamālō he afe mai e Samalitani ko eni ʻo feʻunga ia mo hotau vaivai. Tau hoko atu ki he ngaahi māmāloa. Konga ʻuluaki ko e māmāloa Mateaki Līʻoa. ʻOku ʻi ai e toko 11. ʻUluaki, Paea Helotu Nafekuila, Leimātuʻa, Tefisi, Holonga Vavaʻu, Haʻano, Koula, Folaha, Nofotoloa. Ua, ʻIsileli Fakauho, Moʻui Meilangi, Toloa ʻEukaliti, Nukunuku Matahau, Nomuka Faleloa, Nofo Manili Kolomotuʻa. Tolu, Tīmote ʻAkusitaini ʻUnaloto ki Hofangahau Fonokalafi, Pukotala, Nomuka, Pangai, Nāvea, Haʻapai, ʻapi ko Naʻa ki he Hau Siaʻatoutai, Kolomotuʻa. Fā, Maka Tukimaka, Veitongo, pea mo Malapo. Nima, ʻEtuate Vave, ʻAtatā mo Manuka. Ono, Malakai Kaumāvae pea mei Afā. Fitu, Siosifa Manisela, Vainī pea mo Faʻahefa. Valu, Pilitati ʻIsaʻake Vahakolo, Longolongo mo Tofoa. Hiva, ʻEsala Maʻukakala ʻOfa, Siaʻatoutai, Kolomotuʻa mo ʻEua. 10, ʻAisea Paea Helotu Tonga, Talafoʻou. Pea ko e fakaʻosi, ʻOfa ki Koloa, Potesio Lui, pea mei Talafoʻou. Kinautolu ʻena kiʻi faʻahinga, foaki ki ai ʻa e pale fakalāngilangi ʻo e Kolisi ko Tupou ʻo e taʻu kotoa pē, ko e māmāloa Mateaki Līʻoa. Tau hoko atu ki he māmāloa ʻi he ako, pe ko e māmāloa matematika. Tau kamata ʻaki pē ʻa e māmāloa, ki he māmāloa ʻe taha ʻi he Form 1 National. Peseti ʻe 72.2, Leimātuʻa, Tefisi, Holonga Vavaʻu, Haʻano, Koula, Folaha, Nofotoloa, Paea Helotu Nafekuila. Ki ai e toko fā he māmāloa he ako pē, pea mei he Form 7 National. Sione Junior Motuʻa Puaka, peseti ʻe 74.7. Kolomotuʻa. Mateaki Manoa, peseti ʻe 74.6, Nukunuku. Folauhola Laʻie Fakatene, peseti ʻe 74, ʻApia Samoa. Sione Junior Kakau, peseti ʻe 72.2, pea mei Maʻufanga. Pea mei he Form 7 International, ki he toko ua pea mei ai. Liami Fakaʻosi ʻAkapulumaama, peseti ʻe 72.19, Kolonga, Fasi-moe-Afi. Pea mo Tevunga Kata, peseti ʻe 71.15, Niutōua mo ʻUtulau. Tau hoko atu ki he māmāloa mo e loumaile. Māmāloa mo e loumaile pea mei he Form 6 National, ko e tokotaha pē. Foaki ia kia Tuʻamelie Fiefia ki he Fakamoʻui Faifekau ʻi Toloa, Sema ʻEukaliti. Peseti ʻe 76.2. Nukunuku, Matahau, Nomuka, Faleloa, Nofomanili, Kolomotuʻa. Māmāloa mo e loumaile, Form 6 International. Foaki ia ki Talihau Vavaʻu, ʻAlakifonua, Holonga Tongatapu, Viliami Manu Vailahi Tatafu, 80.8. ʻUtulau pea mo Fuaʻamotu, ʻEliesa Hautoni Keviniola, Fakamelino he Taufifita, peseti ʻe 76.7. Hoko atu ai pē he Maamaloa mo e Loumaile, ki ai e toko tolu he Form 7 National. Filimone Junior Matakaiongo, peseti 88.4, Sopo Taufa pea mo Kolomotuʻa. Michael Payne Anitema, peseti 81 mei Nukunuku. Kepueli Ongosia, ʻi ʻa ʻo Saione Vakasiuola, peseti 76.9, Fakanonu Haʻapai pea mo Fuaʻamotu. Fakaʻosi ʻaki ʻa e Maamaloa mo e Loumaile ʻa e Form 7 International, ʻoku ʻi ai e toko ua ko eni. Mei Puotala, Nomuka, Pangai Nāvea Haʻapai, ʻapi ko ena ki he Hau Siaʻatoutai, nofo Kolomotuʻa, Tīmote ʻAkositaine Fonokalafi, peseti 77.55. Pea mo e peseti 76.22, Nikolasi ʻIkavuka, Fuaʻamotu, ʻUiha, Holonga Vavaʻu, Tāpanekale, San Francisco, USA. Tau aʻu mai ki he tōmui ʻo ʻetau ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Ki ai e ngaahi pale, ko e pale fakalāngilangi ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e 2024. Pea ko e ngaahi pale ko ia ʻoku ʻi ai anga peheni. Foaki e pale ki he kapiteni ʻo e Music Academy, pea mo e kapiteni ai pē ia ʻo e Sport Academy, ko e takitau eni naʻa ne tataki ʻa e ongo ʻakatemi ʻo e Kolisi ko Tupou ki ha taʻu fakahisitōlia pehē. Sport Academy, ikuna kotoa he Kolisi ko Tupou e ngaahi pale kotoa ʻo e līki he ngaahi kalasi kātoa. ʻI he ʻakapulu ai pē he timi sīnia. Ikuna pea mo e feʻauhi ʻa e timi sīnia under 18, ʻo ʻosi e feʻauhi, ʻoku teʻeki ke foʻi tuʻo taha. He miusiki, mou meʻa pē ki ai. Fuofua taimi ke afe ai e Kolisi ko Tupou ʻi Aotearoa, ka neongo ʻene foʻou, ka naʻa ne ikuna kotoa e pale valu mei he pale hiva. Takitau eni naʻa ne taki e ongo ʻakatemi. Fakakaukau ʻa e kolisi ke foaki ki ai ʻa e pale ko eni. Paʻanga 500 pea mei he ʻŌlive ʻapi ko Toloa, paʻanga 500 pea mei he kātoa ki Toloa. Foaki mo e paʻanga ʻe 1000 foaki. Ko e pale ʻe Toketā Viliami Lātū. Maʻu ki Tuʻanuku, ʻUtulau, Nomuka, Lofanga, Maʻufanga, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pale hono hoko, ko e matāpule lahi ʻo e kolisi ki he 2024, ipu foaki, Tēvita ʻEukaliti, ko e matāpule lahi ʻo e 95 mo e 96. Ki ai mo e pale ʻoku foaki ki ai he kolisi, ko e tuʻukimuʻa he tataki e fānau ako ʻoku ʻiloa ko e Alaisia Alaikolonga. Foaki ki ai e tulofi, Tohi Tapu mo e himi. Paʻanga ʻe 1000 fakamanatu ʻo Reverend Taniela Vaotangi, tiuta mālōlō, foaki he fāmili. Maʻu ia ki Kolomotuʻa, Sione Kasitati Lutui. Tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama. We save the best for last. E ongo pale fakalāngilangi ʻe ua fakaʻosi. Hangē pē ko hoʻomou meaʻi, fuofua taimi eni ke fokotuʻu he hisitōlia. Taki e Kolisi ko Tupou ki he 2024, ʻoku toko ua. Taha ki he national stream, pea taha ki he international stream. Pea ʻoku anga peheni. Ko e taki e Kolisi ko Tupou ki he 2024 he national stream. Pale ko ia ko e foaki he uitou ko Peta Fakasiʻeiki mo e fānau mei ʻAmelika. Paʻanga ʻe 1000. Mo e fakamanatu ʻo Sione Kanongataʻa Fakasiʻeiki ko e taki ʻe 1951. Foaki ʻe he Friendly Island Bookshop mo e paʻanga ʻe 500. Maʻu ia ki he Sopo Tāufaʻāhau, Kolomotuʻa, Filimone Junior Matakaiongo. Ko e taki hono ua, ko e polokalama International Stream, Foaki ki ai e Molton Cup. Foaki ki ai mo e tulofi ko e paʻanga ʻe 1000 mei he Ocean Blue. Maʻu ia ki Pukotala, Nomuka, Pangai-n-Āvea, Haʻapai, ʻApi ko Naʻa ki he Hau, Siaʻatoutai, Nofo, Kolomotuʻa, Tongatapu, Tīmote, ʻAkositaine, ʻUnaloto, ki ho fangahau fonokalafi. Fakamālō atu taʻahine, ngataʻanga ia ʻoku fai, ʻo te sekelitali. Kau hiva kotoa ko ia he ʻapiako. Hiva kātoa e kolisi, The Works of God, Vakai Ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ke meʻa mai ki he 87.5 FM, pea mo e live stream mei Broadcom FM Broadcasting, tānaki tuʻunga Kolisi ko Tupou, Falelotu Fakamanatu Senituli, mei Nukuʻalofa. ngāue ʻa e ʻOtua. The works of God. Tau folofola ʻa e taimi ko eni, fakakoloa ʻo e kātoanga. Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, pea mo e fakatahaʻanga ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu mo kakato kuo fai ʻe he sea, kae ʻatā ke fai ha lea he ouau fakaʻosi ʻo e taʻu, kae mātuku ʻa e fānau ako. ʻOku ou fakamālō atu ki he kau tauhi fānau, mo e kau poupou, mo e kaungāmeʻa ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻi hono tauhi ʻo e molumalu ʻo e falelotu Senituli. Ko ʻetau kātoanga ko eni ʻoku faʻa fai ʻi he ngaahi fale fakatahaʻanga, pea ʻoku ʻatā ke fiefia mo mavava ʻa e ngaahi fāmili ko e ikuna e fānau ako. Ka koeʻuhi ko e falelotu eni, ʻoku ou fakamālō atu hono tauhi e molumalu ʻo e falelotu Senituli. Fakafetaʻi ʻetau aʻu mai ki he tānaki tuʻunga ʻa e kolisi, pea mo e ngaahi tuʻunga ʻi he ako, ʻi he ngāue, ʻi he sipoti, mo e ngaahi talēniti kehekehe. ʻOku ou fie ʻomai pē ki he tokanga, ko e mātuku atu. Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku nofo mei he ako ke toe hoko atu ki ha tuʻunga fakaako ʻe taha, pea māʻolunga ange. Pea ʻi ai e niʻihi ʻe kumi ngāue ʻi Tonga ni pe ko muli. Ko ʻeku fie lave atu ki ai, he ʻosi ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakatokanga mo e faleʻi. Pea ko e loto ʻo e talavou ʻoku fie tokoni mo ivi lahi. Ka ʻoku mahuʻinga ke fakakaukauʻi lelei, pea ke toe vakai mo lotuʻi, pe ko e meʻa totonu eni ke ke fai, pea te ke lavaʻi lelei ʻa e ngāue ko ia. ʻE kaunga lelei kiate au pe ʻikai, ko e hā nai ʻeku potoʻi ngāue ʻi he malaʻe ko eni, ko e hā ʻa e kahaʻu kiate au ʻe ʻi ai. Ko ʻeku lave pehē, he naʻe ʻi ai ʻa e fakamatala mei he Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, fekauʻaki mo ʻenau ʻaʻahi ki he ngaahi ngāueʻanga ʻoku ʻave ki ai hotau kakai, ʻi he toli fuaʻiʻakau, pea mo e faʻoaki ʻo e kakanoʻi manu. Pea ko e fiemaʻu mei he ngaahi ngāueʻanga, ko e fika ʻuluaki, ko e fetuʻutaki lelei ʻi he lea mo e tohi fakapilitānia. Ko e sivilaise ʻo e ngaahi fonua ko eni, ko e fakafoʻituitui. Ko koe mo hoʻo ngāue, ko hoʻo vahe, ko ho taimi, nofoʻanga mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e taimi lahi ʻoku faingataʻa ʻa e hiki mei he ʻātakai fakatokolahi he fāmili ʻi Tonga ni ki he moʻui fakatāutaha. Pea ʻoku hoko leva e fehangahangai mo e ngaahi pole lahi, pea uesia ai ʻa e tokolahi. Pea ʻoku ou tui foki, ʻoku ʻikai feʻunga e taimi ia ki hono teuteuʻi ʻo e kau ngāue, pea nau toki mavahe atu. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē ʻa e ʻulungaanga ʻe ua ʻoku tofanga ai ʻa e tokolahi ʻo e toʻutupu he fonua ni. Pea ʻoku ne uesia ai kinautolu, ko e fāmili, pea kau ai pē, pea mo e fonua. Ko e fakapikopiko mo e toloi meʻa, toloi ngāue. Tala mai ʻe he Palōvepi ʻa Solomone, 10 veesi 4. ʻOku hoko ko e masiva ʻa ia ʻoku nima fakapikopiko, pea ko e nima tutui ʻoku fakatupu koloa. Te u pehē leva ʻi Tonga ni, ko hai ʻoku nima fakapikopiko, pea ko hai ʻoku nima tutui. Ko e nima tutui ʻoku ʻāpongipongi ke ngāue, he ko ʻene maʻuʻanga moʻui ia. ʻOku ne ʻiloʻi ʻene ngāue ʻe fai, pea mo ʻene meʻangāue. teuteu ʻene kiʻi meʻatokoni, pea kamata ʻene ngāue. Ka ko hai ʻoku nima fakapikopiko? Ko e pongipongi ʻoku kei ifo atu pē ʻene mohe mei he faikava. ʻIkai ha maʻuʻanga moʻui pe palani ngāue, pe fakakaukau ki ha toe taha kehe, ka ko ʻene fiemālie pē. Ko e fehuʻi, ʻe langa nai e fonua mo e fāmili ʻi ha faʻahinga tōʻonga moʻui peheni? ʻOku fakamatala pē folofola ki ai. ʻOku ʻikai ha fua, ha ola ke fakahā he moʻui, ko e kau tisaipale kitautolu ʻa e ʻEiki. ʻOku holoki e malu ʻa e nofo, pea laveangofua. Ko e ʻikai ngāue ki he kelekele, ʻe tupu ʻa e vao mo e talatala. Ko e ʻā ʻo e ʻapi ke maluʻi e fāmili, ʻe popo, pea holo, pea hū mai e fili, pea laveangofua ʻa e nofo. ʻOku hū ʻa e kaihaʻa mo e fakamālohi, pea mole ʻa e ongoongolelei, pea ʻe feʻao pē mo e masiva, mo e feʻamokaki. Ko e ngaahi ola kovi ʻo fakapikopiko mo toloi ngāue. Ka ko e nima tutui ʻoku fakatupu koloa. ʻOku tuʻu hengihengi ke kamata hano ʻaho. Pea kole ko e tokoni ki he ʻOtua ʻoku tauhi ki hano fāmili. Pea ʻoku ngāue ke mākona hono fāmili, ako ʻene fānau, pea ʻoku feinga mo fakakaukauʻi ʻa e ngaahi founga ke tupu ai ʻene maʻuʻanga moʻui. ʻOku kumi faleʻi, ʻoku lautohi mo fekumi, pea talanoa langa hake. ʻOku ʻikai ko muli pē ʻoku maʻuʻanga moʻui mei ai. ʻOmi e sunami, pea toe ʻomi e efu ke tokoni mai ki heʻetau ngoue. Lahi mo e founga ke ʻi ai e fanga manu ke maʻu moʻui mei ai. Tauhi mo fafanga e nima tutui. Kae fakataka ʻa fakapikopiko ʻo ʻuliʻi e ʻātakai mo maumauʻi. ʻOhovale pē kuo meʻa mai ʻa e ʻeiki ʻo e kolo ʻo vakai. Ko e maumau lahi ʻoku fai he monumanu fakataka. Toʻo hake ʻene meʻafana ʻo fakaʻauha, pea tufa ʻia nima tutui mo e kau mamahi. Kae longo pē ʻa fakapikopiko, pea pehē atu ʻa e ʻeiki maʻu tofiʻa. Naʻa ʻoku sai ange ke ke hiki atu ā ki ʻAta. ʻOku haʻu e fakalakalaka. Tau toʻo atu ʻa fakapikopiko mo toloi meʻa. Ka tau hoko ʻo nima tutui ke fakatupu koloa maʻa Tonga. He ko hotau tāpuaki ʻoku ʻi hotau kelekele, pea ʻe lau ʻe hai ʻa e koloa mei ʻōseni. Fānau, ʻoku ou talamonū atu ki ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou fonu tāpuekina. ʻOfa atu. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻi hono fakakoloa e kātoanga ʻa e tuʻunga Kolisi ko Tupou. Fakamāʻopoʻopo mo fakamālō. Sea kātoanga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, maʻa e molumalu e kātoanga ni. Pea ʻoku ou hūfanga atu pē Fatunga Lotolonga. Kae ʻatā ke u fakamāʻopoʻopo mo fai e fakamālō ʻa e kātoanga kuo tau feia ni. ʻOku ou tui ʻoku tali lotu e ʻOtua he ngaahi lotu, taimi lahi, he ngaahi feituʻu kehekehe, ke tau ikuna e taʻu fakaako ko eni. Pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē, fakatatau ki he koloa kuo tō, ʻoku kei Tonga pea Tonga. Ka kuo pau pē ke fai e fakatokanga koeʻuhi ko e fonua pea mo hono kahaʻu. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻe Hoʻo ʻAfio ʻa e fakamālō, Hoʻo ʻAfio ʻi he kātoanga ni ke fai e fakalāngilangi. Mo e kei tuʻuloa hoko pē hoʻomou ʻomi ʻa e fakahinohino ki he kakai ʻo e fonua, ki ha meʻa te tau lelei ai he kahaʻu, pea ʻoku lave tonu ai ʻa e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē foki e fanga kiʻi pale ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻOku faifai pē pea te pehē naʻa ku fie matamuʻa nai ʻa e kole atu ʻa e pule ke foaki e fanga kiʻi pale ko ia. Ka ko e kiʻi pale ia ko ē ʻoku maʻa ai e fonua, pea fakaʻofoʻofa e fonua. Ka ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi nima tutui ia ʻoku finangalo ʻa e ʻAfiona ke fakatokolahi. Pea kei kau pē ʻa e Kolisi ko Tupou he poupou atu ki he ngaahi maʻimoa ʻoku fai maʻa e fonua pea mo e kakai. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe tuʻu ki muʻa e Kolisi ko Tupou, ko hono taʻofi ʻa e fakapikopiko. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau toki ō ʻo mohe ki he kalasi, ko ʻenau ʻāpongipongi ʻo ngāue, ʻo toki mohe pē kuo poʻuli, koeʻuhi pē ke ʻoua ʻe fai e fakapikopiko ʻe tuʻutāmaki ai ʻa e fonua. Ka ʻoku mau tali e koloa ʻo e ʻaho ni, fakapapauʻi ʻemau moʻui, akoʻi e fānau ke lava moʻui Tonga ni pea moʻui muli. Pea akoʻi e kolisi ke nau lava meʻangāue fakapotopoto ʻaki ʻa e kiʻi koloa ʻoku maʻu fakalotofonua, ke tauhi ʻaki honau ngaahi fatongia, pea lava ai pea mo e tauhi ʻo e ngaahi fāmili. Ko ia ʻoku mau fakamālō atu. Taʻahine Pilinisesi, mau fanongo pē hoʻo meʻa atu ki he fale kuki e Kolisi ko Tupou. Ko e lea ʻa e poto he filosofī ʻoku ne pehē, ka ke ka ʻai ha meʻakai ka ha ngutu ha taha, ko hoʻo fānau ia. Pea ko e taʻu ni, ko e fuʻu toko 1000 ko eni, kuo nau lau fānau ki he feituʻu na, pea mālō ʻaupito siʻo faʻa ʻafea ʻa e kolisi. Mo e ngāue kotoa pē ʻo aʻu ki he fangu malingi ʻoku fai mei Falelahi, ʻoku tau fakamālō atu ʻo mou ʻofa ʻi he Kolisi ko Tupou, pea mou poupou ki he tauhi. ʻOku ou tui ko e ngaahi pale ʻoku foaki he ʻaho ni ʻo lave ai ʻa e kaungā ako ʻo Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, ko e fakamatala moʻoni pē ia ʻo e fai fatongia ʻoku fai ʻe he tama pilinisi kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Puleako, ʻoku ou fakahū atu e siasi, fakamālō, mālō ʻaupito hono kapiteniʻi e folau ko eni. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e taʻu ni, teʻeki ai ke tokoto hotau lā, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e lā ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ʻoku kei lā hoko pē ʻa e fai fatongia ʻoku fai ʻe hoʻo kau faiako. Ko e fakamatala fakataʻu ʻoku ou fiefia ai. Mahino ʻoku mou hoko e kiʻi siasi e Kolisi ko Tupou ko e kiʻi siasi longomoʻui. ʻI ai e kau ului, ko e kau failotu, ko e kau malanga. Pea ʻoku ou fakamaʻunga mai e pehē kotoa pē ngaahi ʻapiako ʻa e siasi, ke ʻoua te tau nofo pē ʻo tokanga ki he ngaahi lēsoni, ka ʻoku tau ako ai pē lotu pea mo e moʻui, hangē ko ia kuo fakamatala he ʻaho ni. Great thank you, Your Excellency, for a very kind contribution and support from the Government of Australia for Tupou College. Our prayers is with you and your mission here in Tonga. Mālō ʻaupito. ʻE Minisitā, kae ʻumaʻā kimoutolu e kau tauhi fānau, mālō hoʻomou poupou ki heʻetau ngāue. ʻOku lahi e fanga kiʻi laine ʻalu nounou, kae mālō pē hoʻomou kei tuʻu mai ke fai ʻetau fononga, pea ngalingali ʻoku tau aʻusia e fakaʻosinga ko eni. Ko e ngaahi koloa ʻo e ʻaho ni, ko e hiva. Ko e ʻAkatemi ʻo e Hiva pea mo e Sipoti ʻoku tau fiefia ai. Ka te taʻeʻoua e poupou e ngaahi mātuʻa ʻo aʻu, ngaahi mātuʻa ʻoku ʻi muli, ʻoku nau ʻomai ʻenau fānau, ʻo mau ako, pea ʻoku nau poupou ke kei hoko pē Kolisi ko Tupou ko e kiʻi ʻapi lelei ke akoʻi ai haʻate kiʻi fānau. Ko e ʻapiako lelei ke akoʻi ai ha kakai maʻa e fonua, pea mo e lotu, pea mo e anga ʻetau nofo he fonua ni. Ko e taʻu ni ko hoʻomou ngāue lelei kotoa pē kuo fai, kau tauhi fānau, kau faiako, moutolu tokanga ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolisi, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito. Fakafofongaʻi atu e fiefia, he ʻoku mou kei ngaohi pē ʻa e Kolisi ko Tupou ko e kiʻi ʻapiako lelei, Ko e kiʻi siasi lelei, pea mo e kiʻi kolo lelei, ke ʻave ki ai e fānau ʻa e fonua, ʻi heʻetau ʻamanaki ʻe ʻi ai hano kahaʻu lelei. Ko e vaka lahi, ʻoku peau lalahi. Peau lalahi. Talu hono fokotuʻu e Kolisi ko Tupou, finangalo lelei ʻa e ʻUluaki Fā. Pea hoko e ʻapiako eni ke folau, taʻu eni ʻe teau tupu, ko e vaka lahi. Pea ʻoku tau kei ʻamanaki te tau kei pukepuke fatongia tauhi ʻo e vaka ko eni, ke kei hoko ko e vaka lahi ʻi he fonua pea mo e lotu. Ko e vaka lahi pē taha ʻe huʻa mo mamaha ai ʻa e matāfanga ʻo e fonua. Fanga kiʻi vaka iiki ia, ʻikai, ko e vaka lahi ʻe huʻa, ʻe mamaha ha fonua mei hono kaupeau. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia Kolisi ko Tupou, tau kei folau ko e vaka lahi, tau kei folau ke huʻa mo mamaha ʻa e lelei mo e ngaahi tāpuaki pea mei hotau fonua. Ka lava ia, tau fakafetaʻi, kei lā hoko, kei aʻu e lā pea mākona ʻi he folau ʻoku fai ʻe he Kolisi ko Tupou, koeʻuhi ko e fonua pea mo e lotu, pea mo kitautolu e kakai ʻo e fonua. ʻOku ou fakatauange ke tau maʻu kotoa pē ha Kilisimasi fiefia, pea mo e taʻu foʻou monūʻia, pea ʻi ai pē, pea mo e talamonū ki he ongo kapiteni ʻo e kolisi, moutolu e kau māmāloa, moutolu kotoa pē naʻe maʻu e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ʻofa ke tāpuaki moutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi heni, pea mo e kahaʻu foki. Te u ngata hē, ʻe fakakakato ʻa ʻetau ouau. Mālō. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu fakakoloa ko eni, ko hono 399 ʻo e himi. 399 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Kāinga, toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Ka mou vili atu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka teu ʻa e fōnise mo e fanga laione, mou puke hoʻomou lotu pē, ʻoua naʻa fiu. Veesi fakaʻosi, ko e tokolahi fau, ʻoua naʻa fiu. Kuo lava ʻenau tau, ʻoua naʻa fiu. Mei honau nofoʻa masani, he ʻalofi ʻo e langi, ʻoku nau kalanga mai, ʻoua naʻa fiu. ʻOua. Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia e taʻataʻa ko ia e Kolisi ko Tupou ki he 2024, fakahoko atu ia e falelotu Tonga Senituli mei Nukuʻalofa. ʻOku ʻi ai lahi ʻetau ngaahi polokalama hokohoko ke kolosi ki ai. Fakatauange ʻoku lelei atu ʻa e fai fatongia mei heni. Kau ngāue ko ē mei Broadcom, Manase Fonokalafi, Tevita Paea, Pita Takafua, Mesake Fakamokio, ʻa Tupou Lea, ko au Siaosi Loaka. Mou meʻa.